Kumna tatna bam khou salou ni e. Kumna guest singer nunc kaguay tei nangniw tei ni ready swlouna bam khou tho twmei hei. Ti hei Ravguangc rui na, tinailou rap khou rui thau lana, sei tingkum pha khat tangmei tuang ngai nganvna, zayloumei Ravguangc hymdaihmei sw kan de. Pu Ravguangc, Nampou Ravguangc, khatni Bumaengh Nthanmei Ravguangc kathumh akhatna zanc khou, RBCC tuang President Reverend PR Damthanlung ai rui na zay thaulou the. Ringcsuakmei Ravguangc khou lwmloumei phay ning khou tei ntip ma ding bam e. Gaymei phey kam lianlou, pupouc rui, thau datmei kin khou ni, lailuai diu khang, gay mbu ku bammei, masw ne, Kaipouc Ravguangc rui ni, kahaw liang e. Asei hei thu, mi kailuang kiu, sangrung pang tuna kau bam the. Tiluan lungluan sapria khou, khatna swna, ringcsuakmei Ravguangc khou, lwmloumei phay ding, khou tei ntip ma ding bam e. E kaipouc suaihiamlouna ro, aram sangrung pang nam di hei, nang zauzian ta niw asei ni, thuan kaluai da re. Nang tik nang gun hymdaihmei zang, thuan e ti sang zang. Ravguangc khou tiigualou khou. Thuan e bak, ringhmei Ravguangc nang tuang tak makmei tuang zauzian khatni suaihiam zaeng khang ta, sei hei aram Sangrung Pang Baptist Church ti nang rui na duanlou lana mi nganv hei zay tangloumei khang ta daihna thuanc ku e. Nang rui na zaylouna suaihiam mazu tiiloumei khang ta thuanc kuna, khum ngai sw nimei tuang bam kaguay hei nang khou tiigualou e. Mi tuang hall hei ni nang khang siloupui tuang the. Nang ta thuanmei ganv khou nang hym tidai ngam khang nang rui na suaihiamlou o. Mi lev kazauhna asei zay thauloumei tuang chuangphey bangc khou hei nang ta thuanna bam nimei ganv khou Ravguangc nang rui na meic kathuic lungning khou lungluanmei tei tiilouna, kalingmei khou nang ta thuanc ku ngam du khang suaihiamlou o twna nei pi tuang e. Mi tuang chuangphey bangc khou hei khatni mi tuang ngai kai khou hei bam lana, nang lat sa pumei ganv khou, nang khou huayney pumei ganv khou, nang ta thuanmei lu suan pumei ganv khou, khatni kage naimei zu sa suan pumei ganv khou, Ravguangc nang kazauhlouna, suaihiammei bam tiswlou bo twna nang khou tiigualou pui tuang the. Mi dak khou hei, swkham swnam pui tuang, swmei nuhmei ryanramei rui, ram mak ge thei kandih tuang chamchu simei rui na, kalunlung tuang puanzing, puan duimei zu rui na, sw kaguak nimei kaguay tei laa ganlouna, mi bam hei, nang ta thuanc kumei ganv khou, nang hym tidaihmei bam sw diu khang, khatni mi tuang chuangphey bangc khou, nang hym tidai ngam diu khang, suaihiam lana ro twna, chuangphey zay thauloumei le kazauhna, mi tuang hall hei, Pu Ravguangc, Nampou Ravguangc khatni, Bumaengh Nthanmei Ravguangc kathumh akhatna zanc khou, kat gulouna suaihiam nai e, Jisu Khrista nthanmei zanc khou. Amen. Guayna kabam kabam tei kumna dungc kalou pu tho, kumna kasilou dat pu tho. Kumna ai rui talou nimei tu khou rui ngalou the, kumna mathangc khou ta kai dat nimei tuang duan tei, mathangc khou zaylou nimei pu tei rui na kaganv laalou dat di tho. Hymdaih lung khou kasing 5, Centennial Book khou kasing 1. Key B flat 4/4. Hei Dailiangmei Pu Kaipouc Ravguangc thuan e. Damcloumei Pu ringhmei Kaipouc nang e, suanmei pa, pumei, ryanramei guay ta e. Ryanra ryanriumei guay. Ryanra ryanriumei guay. Ryanra ryanriumei guay, theiloumei nang e. Neimei guay tiiloumei Kaipouc nang e. Nang bang aniu rui neimei guay tiilou e. Nang bang nunc kapmei kalangmei chulou e. Kachangmei le gaymei. Kachangmei le gaymei. Kachangmei le gaymei, kachangmei nang e. Nthiammei daihmei guay lung tiilailou e. Meic guay khou le nang ta zauczihmei guay khou. Tau hei kaniw rui guloumei laa diu khang. Akum ni cho twna. Akum ni cho twna. Akum ni cho twna phu kandiu, amen. Zingpui bam patloumei guay duan gay kandiu. Dailiangmei Ravguangc nang hymdaihmei sw diu. Kandih khou duan gaymei dam laatowmei guay. Hosanna, Hosanna. Hosanna, Hosanna. Hosanna, Hosanna, kauna thuanc bam diu. Meic guay rui nang ta chakhwang champou sw diu. Nang guangcdic tei hymdaihmei guangcdic sw diu. Tingkauhmei nunc rui taanvmei kum kandih khou. Nang ningmei tei taanv diu. Nang ningmei tei taanv diu. Hymdaihlu khou kasing chanei, Centennial bu khou kasing kanei. E D 4x4, niw thuanc khou Ravguangc tuang srinmei kazauzian khang. Tek makna geklou bampui zaeng khang. Agau ringkum niw thuanmei khwan ni ku kandiu. Kalum khang guang kaduai bam khou hei. Thuanc di khou kalum khou. Katuang taanv guay zaeng khang. Karam gay karam geklou ding khou. Agau ringkum aniu thuanmei khwan ni ku kandiu. Kalum khang guang kaduai bam khou hei. Niw thuanc khou kazauzian tuang srinmei kaipat tei. Kamei rui niw khou lianloumei khang. Jisu le matiatna kadam la cham sw khou. Kabam peng deng niw ta zay guang ni. Thuanc di khou kalum khou. Katuang taanv guay zaeng khang. Karam gay karam geklou ding khou. Agau ringkum niw thuanmei khwan ni ku kandiu. Kalum khang guang kaduai bam khou hei. Huayney khou kasuaihiam tek makna tiilou khang. Niw chaengluan tigalou bam diu khang. Kamei rui aniu ta tithuiloupui paan rui. Niw bumaengc kaguang dih khou lung khang. Thuanc di khou kalum khou. Katuang taanv guay zaeng khang. Karam gay karam geklou ding khou. Agau ringkum aniu thuanmei khwan ni ku kandiu. Kalum khang guang kaduai bam khou hei. Hymdaihlu khou rikdeina tachat, Centennial book khou kasing kathumh, C key 4x4. Poubauhmei hei dai e, kaipouc kiu e. Hymdaihlu khou kasing rikdeina tachat. Thauna suan o, thauna suan o. Kuksun gayna Poubauhmei phey pa khou. Thuanna kahym tidai khou. He thuakloumei nunc le zianpui ra tei dau o. Hymdaihmeipu ta chakhwang lui thuanc khou. Guang Poubauhmei ta hei khwan ranna thuanc di khou. Thuanna kahym tidai khou. Poubauhmei hei dai e, kalat ngam e. Thauna suan o, thauna suan o. Chakhwang le ngam guangcdic hei katuang e. Thuanna kahym tidai khou. He thuakloumei nunc le zianpui ra tei dau o. Hymdaihmeipu ta chakhwang lui thuanc. Guang Poubauhmei ta hei khwan ranna thuan di kho. Thuanna kahym tidai kho. Poubauhmei hei dai e, champouhlou o. Thauna swan o, thauna swan o. He kandihmei zat guay le neihla kho. Thuanna kahym tidai kho. He thuakloumei nunc le zianpui ra tei tow o. Hymdaihmei pu ta chakhwang rui thuan kho. Guang Poubauhmei ta hei khwan ranna thuan di kho. Thuanna kahym tidai kho. Poubauhmei hei dai e, kazanc than e. Thauna swan o, thauna swan o. Kau bancha guay le maansei guay thuan o. Thuanna kahym tidai kho. He thuakloumei nunc le zianpui ra tei tow o. Hymdaihmei pu ta chakhwang rui thuan kho. Guang Poubauhmei ta hei khwan ranna thuan di kho. Thuanna kahym tidai kho. Hymdaih lu khou kasing ringu. Centennial buk khou kasing padeih. Key B flat 4/4. Thuan o hymdaihmei guangc ta kamei Ravguangc e. Hymdaih lu khou kasing ringu. Srinmei taanv tei aniu khou lianlou zaeng rui, tingkauh zuan khou zaylou khang lianlou zaeng rui, mei guang le muang tiang tigalou zaeng rui, thuan kho banchara thiu, kachek ra towna, thuan o he kamei nunc, kazauh howmei nunc, kaguangcdic daihmei khou, kau ni thei thang ni, kataanv guay rui thuan ni, kataanv guay rui thuan ni, kataanv guay rui thuan ni, abumaengc thuan o. Thuan o meic kathuic khang thuakloumei timei. Thuan o niw ta tigay ngammei tipuak khang. Thuan o zianna kadatlou bammei zaeng khang. Thuan o huayneymei tiilou bammei zaeng khang. Thuan ku banchara thiu, kachek ra towna, thuan o he kamei nunc, kazauh howmei nunc, kaguangcdic daihmei khou, kau ni thei thang ni, kataanv guay rui thuan ni, kataanv guay rui thuan ni, kataanv guay rui thuan ni, abumaengc thuan o. Thuan o nchanmei rui zianmei riang swna, kau thangc tuang khou niw ta bangclou khou kariu nimei zek khang. Ban tu o, ban cha thiu. Kachek ra dou na. Ban o he kamei nu. Kazau howmei nu. Kaguangcdic daihmei khou. Tau ni thei khang ni. Kataanv guay rui tuan ni. Kataanv guay rui tuan ni. Kataanv guay rui tuan ni, abumaengc tuan o. Hymdaihlu khou kasing 51, Centennial Book khou kasing 5. KC 4x4. Thuanc khu damcloumei Kaipouc Poubauhmei ta. Nkhamhmei lu. Hymdaihlu khou kasing 51. Theihmei ta khou rui thuakloumei pu ta. Hymdaihmei kazanc guanna lu rui thuanc khu. Thuaklou gulou ngammei pu kamei e. Kau ta thuanc khu. Kau liangmei khou Kaipouc. Hymdaihmei zanc thuanc diu. Kau ta thuanc khu. Kaipouc niw guang zanc hei hui gay diu. Thuanc khu aniu ta kekloumei Kaipouc ta. Duplouna aniu duak hui bam tau dai e. Kamei hei aniu ta kekloumei pu e. Duichu luakmei nzaeng khou zaylou e. Kau ta thuanc khu. Kau liangmei khou Kaipouc. Hymdaihmei zanc thuanc diu. Kau ta thuanc khu. Kaipouc niw guang zanc hei hui gay diu. Thuanc khu gaymei patpui bam tipuak lai ta. Tau tingkauh kai khou sengdaina bam e. Kazauzian le kalatrian khou hei lwm o. Kazauzian rui tek makna keklou ni. Kau ta thuanc khu. Kau liangmei khou Kaipouc. Hymdaihmei zanc thuanc diu. Kau ta thuanc khu. Kaipouc niw guang zanc hei hui gay diu. Kaganv hei tatna bam the. Kumtina aniu tuang duan hei mathangc swna taw gu ra kho twna ning the. Centenary tuang choir piak thangc ruina Ravguangc ta thuanc pilu, champouh pilu, swnchuina aniu kadam laa tawlou the. Tau aniu mathangc swna taw gu kho twna kumna ning the. Aniu tuang program tuang duan hei welcome tuang service hei pung 5 makhai, pung 9 lungc khou twna program hei how the. Kumna program tuang speaker khang hei aniu ruina nzianmei Reverend Doctor Jonathan Gangmei, Pastor, Namching Baptist Church, asai bung ta lou bam the. Asai hei akai swna nai tuang tingmik khang lou pi za the. Moderator hei Meithuingamang Gangmei, Pastor, Khangchiluan Baptist Church, ai ruina mi tuang tanduan hei asai khang swna kumna zaylou puni the. Kumna aniu tanduan hei kaiguloumei tuang, Ravguangc ta thuanckumei tuang lu khang, hymdaih lu khou number 7, Let us praise and adore twmei lu tei aniu swlou puni, meic gaymei Ravguangc ta thuanckuna dingthauna swlou puni. Swna lou kai de kanei tu thei, Scripture and Prayer twmei hei Chunguangpou Gangmei, Pastor, Tabungluang Baptist Church, kamei ruina laalou puni. Kum kanei tu ta thei, mathang swna kumna ta kai dat khang sw kho twna ning e. Aniu Ravguangc ta buanna thuanpui lu hei, choir piak thangc ruina kumna zaylou pu diu twna kumna ning the. Kumna kaniw ruina tana bam bammei kaganv khou aniu meic guayna Ravguangc ta chakhwang swmei swna dingthauna thuan chamlou khou. Hello, check. Hymdaih lu khou kasing 7, key D 4/4. Centennial Book khou kasing 2. Ning thuan khou Ravguangc tuang srinmei kazauzian khang. Tei khang na geklou bampui zaeng khang. Agau rin kum niw thuanmei khwan ni kum gan diu. Kalum khang guang kaduai bam khou. Khwan di kho kalum khou. Katuang taanv guay zaeng khang. Karam gay karam geklou din kho. Agau rin kum niw thuanmei khwan ni kum gan diu. Kalum khang guang kaduai bam khou hei. Niw thuan khou kazauzian tuang srinmei kaipat ta. Kamei rui niw khou lianloumei khang. Jisu le madiakna kadam lat cham tu. Kabam peng deng niw ta zay guang ni. Khwan di kho kalum khou. Katuang taanv guay zaeng khang. Karam gay karam geklou din kho. Agau rin kum niw thuanmei khwan ni kum gan diu. Kalum khang guang kaduai bam khou ha. Huayney khou kasuaihiam tei khangna tiilou khang. Niw chaengluan tigalou bam diu khang. Kamei rui aniu ta tithuilou pui paan rui. Niw bumaengc kaguangcdic khou lung khang. Khwan di kho kalum khou. Katuang taanv guay zaeng khang. Karam gay karam geklou din kho. Agau rin kum niw thuanmei khwan ni kum gan diu. Kalum khang guang kaduai bam khou ha. Meic gaymei kabam kabam laalou kho. Sound hei swmei lou dat rap tina kha thina. Meic guayna kumna singni rimei mei tuang ni nai the. Mei ti thei aniu tuang Kaiguloumei tuang ravsuai hei pastor na kaganv hei kumna laaloumei sw pu di tho. Kamei nunc, kariu pi bam khou Ringhpouc ta thuanc o. Alung kapwm rui Ringhpouc ta ai thuanc e. Ringhpouc taanv hei adih charyn cho? Meic guayna Ravguangc ta kalumna pi bum kalou khwan o suailou pan the. Tingkauh thangc ringc bammei aniu Pu Poubauhmei Ravguangc, nang ta thuanc ku e. Sei aram Sarungpang phuamlingmei nac nunc guay, akhatni meic guayna ti hei, nang rui nzianlouna tingkum phay khat nang siam rui tiswloupui zaeng khang nang ta thuanc ku tuang e. Kumna sei hei nang ruina hei zu nzianloumei zauzian khang ta thuanc kuna, sei hei ngai dai raenglouna, ntaw duan peyna ni tat kei, nthuk nganv taw tuang welcome service hei kahaw thau nina bam the. Ravguangc nang khou duan guayna hei kaigulou tuang e. Hei pi tuang duan khou zay kei nimei aniu tuang pastor ru khou ni twna pumtan, ningting, thauna tiilou tho. Kumna pi tuang service khou hei nang lu gay gaymei phungc guang dauh nimei khou ni, nang Bumaengh Nthanmei tuang ngampaan khou rui sasuan pangam khang khalou tho. Nthukna aniu guay tuang uza rui gaychamv dinc ndauh nimei khou hei, nang tuang Bumaengh Nthanmei rui nchamlouna, kage naipui tuang latkaeng guay tiisalou tho, nang na khou nsilou tuang the. Hei pi tuang duan e kahaw thau the, suak makpui san khou, duan kamung kaguayna kaipouc swlou khang, aniu lwmmei Ravguangc tingsaengzaengpu, ngampri rimei Ravguangc baanc khou nsilou tuang the. Jisu zanc khou. Amen. Mpeyna thuanc ku the. Aniu tuang pastor ruina taanv duan guay hei kaipouc Ravguangc khou nsingutlou kan the. Ravguangc hymdaihmei sw kan diu, kakhou ni Ravguangc tuang suaihiam bumei naimei sw kan di tho twna salou ni the. Kumna moderator hei lat rambaihmei mix swna sa rap ni tuang ramh mak khe. Kumna hikailoumei ling twna kha kumna salou ni the. Tiki asei hei guanglouna bammei akhatni aram Sangrungpangmei khou lat khatna kha ai kumna salou puni, mi hei rana atuang haploumei sw puni e. Aram Sangrungpangmei nac nunc, phuamlingmei nac nunc kaguay, asei centenary tingkum phay khat bangh swmei tuang lulung khou ruina kaw paloumei tuang, Ravguangc ruina kawlou kanmei tuang, Ravguangc na sw guang kanmei tuang tingkum phay khat tuang khum ngai guang ala tawmei ganv khou, tabui tuang na nang khang feel sw cho twmei na kha ai thalou ni e. Kakhan chuilou zauc o, centenary ram mak ge tui thei, jubilee, aniu muang khou ruina siu sina sana bam e, kummei cho tiki centenary twmei hei kakhan chuina kakhatlou zauc o, nang khou tabui feel swna bam bam cho twmei hei sa thalou ni e. Ai ding bam bammeipu hei centenary aram Sangrungpang khou guang kahi tawmei ganv khou ahiu gau gau e, api dangan dangan pat e. Kalam mu tabui sw tina zauc, Ravguangc ruina hei di kam nzianlou kanmei tei, zazauc pu ki, arammei nunc pang hei puang phun phum kaniw zauc pun howmei ganv khou, neihlamei mik ruina, neihlamei zauc kumna na pat dik bam pung e twmei atuang machun e. Mi tei nang khou nai bam tu ni, maek bam tu ni twmei na kha kakhan tawlou zazauc o twna kumna ning e. Pari lat khatna kha salou ni e. Maansei guay khou tat pat lana kumna aniu nsumna tat patna bammei ganv khou, mbaihmei, mbaihmei tw ta meic guayna thay ngam khang di da ni. Mbaih piu piulou lana kathei zauc han pat makmei maansei mak ge na kumna sa e. Aniu meic guayna khatlou zauc khou, tat pat rap tu lana mbaihlouna thei hang bui bam nai cho twmei zauc patmei makmei ganv khatna sini mak ge na kumna sa e. Tiki zauc pat makmeipu tei 100 ram mak ge tu e. Zauc pat makmeipu tu ho 99 na de tu e. Asei hei centenary guang la tawna bammei ganv khou ngai heina kumna sida khou bam khwan e tu thei, 99 na tina ni twna ai thu kumna ning e. Asei tuang centenary hei charynmei tuang ni the twmei tei, meic guayna ta tiningtowlou nimei tuang e. Ai rui na api gau gauna bam bammei kumna, ahiu ntung karau rau thauna bam bammei kumna, aram Sangrungpangmei nunc pang zip khang thay mang kadaeng bam nimei tuang tingmei kakum kaganv hei guang a bam e. Ravguangc hymdaihmei sw kan diu. Mi hei rui na asei moderator alat haploumei sw kan ni the. Hi kailoumei twna kha ai kumna latluan hei kumna palou puni the. Ai the, mathangc khou information twmei hei kumna nai rey bam the. Kumna information ganv hei reyna kumna laaloumei sw pu di tho, committee piak thangc rui, ram gei tu thei baih baih khou rui na kage naimei tei information ganv hei kumna tiiloumei tuang the. Oja Dimguanglung Rongmei rui na sei zimang taw tuang kadam tei kumna laalou puni. Kumna nthuan hei aniu khang thukmei centenary tuang monolith unveiling swmei tuang program tau latmei tuang mung tei kumna reymei khou nai puni. Mi tei khwang ruh khou rui khwang ruh makhai khou takei puni, aniu church complex thangc tei mi hei takei rey puni. Aniu tuang minister sei chief guest swloumei rui kaluaina dinglou dat puni. Moderator sw nimei rui aram Simpang Baptist Church tuang pastor Kasuidi Gangmei kamei rui laalou puni. Mi tei takei tang laki aniu tuang celebration tuang noon service tei hei bam khou pat dat lana, khwang ruh makhai khou rui khwang khat phou lungc khat tei aniu tuang program hei takei dat bam puni twmei tei kumna meic guayna thaylou khang the. Aniu tuang speaker Doctor Latau Ngam, PhD Asia Project Coordinator, Bible International kamei rui na speaker swlou dat puni. Moderator tei rui na aniu tuang pastor Kailuangga Gangmei. Praise and worship kum nai bam pun the. Aniu mathangc mathangc kumna takeimei ganv khou lan patmei tuang ravsuai tei rui na Sahumbuiang Kamei, Pastor Lungzuan Baptist Church kamei rui laalou puni. Information, welcome and centenary highlight tei aniu tuang pastor khatni village authority tuang chairman kanei khou rui na aniu kingtow dat cham puni. Presentation hours, speech from tei guest of honour aniu khang thuan hei aniu rui chakhwang swmei Shri Zanghiamlung Panmei, Honourable MLA kakhou rui latkaeng gaymei tei aniu swtow cham puni. Ntaw thu kamei guang tangclou mak ge, kummei tiki program luan khou tu rui kumna aniu zauh khang the. Aniu tuang souvenir, centenary tuang lairik bok launa kha liang paloumei tei release swloumei ganv nai puni. Mei tei Reverend Guiphanang Panmei, Pastor TCC. Mei tang tei special song Women Society, local choir khou rui na Women Society rui swlou puni. Kumna exhortation tei aniu tuang asei zingbangc kadam laalou nimei Oja Dimguang Rongmei, AGS kamei rui kumna thuan kani dinglou dat puni. Thuan hei nthunga aniu Ravguangc khang tiipatmei tuang mung nai e. Offering tei local church mission and evangelism khang aniu Ravguangc khang tiipatmei tuang duan nai puni. Mi tei leading choir rui lu swanna bam khou mi tuang offering tei laa thaulou tuang e. Mi khang tei kat kuloumei tei Reverend Doctor Guingapou Gonmei, Pastor Emmanuel Baptist Church Tamenglong rui na mi khou tei la huayneylou puni. Special music, Centenary Choir, Simpang Baptist Church, aniu tuang mother church khou rui lu gaymei aniu kingtow ta cham puni. Scripture reading tei Matthew Hiamang Gonmei, Pastor, Puching Baptist Church, kamei rui laalou puni. Gospel message speaker, aniu khang Sangrungpang lwn swmei, Ravguangc tuang gaychamv tei aniu sw tang kan e tu thei, Sangrungpang lwn swna guangloumei Nagaland tuang represent biak thangc ruina latkaeng se aniu sw tow puni. Mi tang tei aniu tuang program hei kumna luai kei pun the. Sir Bamgayzaeng Baptist Church akhou ruina ravsuai tei nimlou kan e the, aniu tuang program tei luai kei khang the. Ngai tuang lu lat tei, lam lu tei sasuana nthuan hei ni kumna formal service luai sini aniu meic guayna neihlana kumna takeina bam puni twmei tei meic guayna khou kumna tithaylou tuang e. Kage naimei asaekc thu niw kani kumna sa bam dalou khou, hei lang tei kum kalou khou. kage nai diangmei information tei committee piak thangc ruina kumna duimei lungc khou tiilou kan the, swlou khang the, kumna thuan tuang duan hei gayna takei tamei sw pung the twna kumna ning the. Kumna mathangc swna pastor khang kaganv hei kumna tiilou ni the, welcome address and necrology. Pastor ruina mi tuang kaganv hei laaloumei sw puni tho. Meic guayna, Ravguangc ta thuanc kuna, Hallelujah, praise the Lord, kau nchamlou kho. Aza khang ruina, Hallelujah twlou the meic guaymei, praise the Lord. Ravguangc ta thuanc ku chang a, neilana, kau leng kathumh hei kaulou kho. Hallelujah! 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 Ravguangc hymdaihmei sw kan diu. Rey tap tamei khou, aniu ta damcloumeipu kaipouc, aram Sanrungpang Phwamlingmei ta 1925 khou ruina, asei 2025 nganv, tingkum phay khat, kana sw khang, katuang phwamling sw khang, kaguanglou, gayguangloumei, Ravguangc ta, kanganv ma ngadaina thuanc ku e. Kumna sei centenary celebration tuang duan khang ruina, aniu tuang minister, aniu rui chakhwang swmei, Reverend Pierre P R Damthalung, President, Rongmei Baptist Churches Council, kata ni Khrista zanc khou, mi tuang centenary celebration khou hei, riulou e. Aniu khang hall dedication swsuina swloumei aniu tuang president ta ni thuanc ku e, kumna riuloumei tuang the. Kumna aniu khang flag dehoist sw keylou dat nimei minister swna Reverend Zauzialung Gangmei, Finance Secretary, Rongmei Baptist Churches Council, aniu tuang za ta ni Khrista zanc khou mi tuang centenary celebration khang riulou e. Nthukmei swna aniu tuang centenary celebration tuang ngai khou hei Reverend Doctor Jonathan Gangmei, Pastor, Namsing Baptist Church, aniu rui chakhwang swmei pastor ta ni Khrista zanc khou riulou e. Ravguangc tuang cham gaymei aniu khang kazak khang ruina phungsuina phunglou puni. Hei na rap manga aniu rui chakhwang swmei Latangam Rongmei, PhD, Asia Project Coordinator, Bible International, kamei rui ni kanei rui swna aniu tuang centenary celebration tuang nthuk nga Ravguangc tuang cham gaymei aniu khang dinc palou nimei oja ta ni Khrista zanc khou riuloumei tuang the. Hei na rap manga guest singer swna aniu chailu swmei Miss T R Gan khatni katuang band ta ni Khrista zanc khou riulou e. Kaniw ganv padeih ni kai tangclou bam puni the. Kummina sei centenary tuang Sanrungpang Baptist Church tuang centenary celebration tuang anthem theme ta aniu chailu swmei T R Gan kamei rui khwan ni lu kaeng ta ni phuak palouna track kaguay khatni katuang band ruina mi lu ti phuak chuina phuak palou lana mi tuang centenary tuang celebration khang e tandai taloumei aniu chailu swmei T R Gan kata ni Khrista zanc khou chakhwang swna riulou e. Kakhou rui ni katuang band khou rui ni mathang mathang lu gay gaymei kumna mi tuang celebration khou e aniu khang tiswna bam puni twmei tei ni meic guay khou riuloumei le kazauhna tiningtowlou dat nimei tuang the. Kumna sei hei mi tuang centenary celebration khang aniu khang katiuloumei aniu pu swmei Dizuanrei Yangonmei, Advisor, CELD, Rongmei Baptist Churches Council tuang aniu pu swmei ta ni kamei khui hei guang tang ngam mak khe, kalam kiu thu katuang health ground khou ruina treatment ta ku lana hospital khou kamei ravzauh kei ni bam e. Kamei guang tang mak khwan sini katuang swnu kaguay tini gaymei sw kan ni tho, centenary tuang celebration tuang suaihiam rari gaymei swnu kamei guay ta kuakmei laa towna panty lungsing lungmei sw kan ni tho twmei katuang absent khou bam khwan sini riulouna suaihiamlou ni e. Kumna sei katuang khin swna asei hei ni nthuan hei ni aniu khang dinglou dat nimei Dimguang Rongmei, AGS, Rongmei Baptist Churches Council aniu rui chakhwang swmei oja ta ni Khrista zanc khou riulou e. Kakhou rui ni aniu khang asei ni nthuan hei ni katiuloumei tuang latkaeng tei meaningful swmei, alau nunc khang nganv, pipuang samgauh khang nganv, kage nai ramei tuang latkaeng ta aniu khang katiulou khang chamdanvna bam the. Kumna aniu khang exhort swlou nimei Miss Fiona Guaymei, founder Cats Ministry, Tamenglong, kata ni Khrista zanc khou riulou e. Kamei rui ni Ravguangc tuang latkaeng bangc khou rui aniu khang katiu suina katiulou khang chamdanvna bam e. Kumna Miss Fiona heina ramh ma kamei rui mi tuang hall lungc khou decoration nai bammei kaguay hei katuang material offer sw patlouna karamh kailuangc di the twmei hei ning kadatlou khatni katuang talent gaymei tei mi tuang centenary celebration khang hei talou ni ding the twna katuang material kaganv guay kaningting kaguay ta karuhloumei tuang the, kata ni Khrista zanc khou riulou e. Aniu rui chakhwang swmei Gaysaeng Suigangmei, Bible translator RBCC, kamei rui ni aniu khang exhort swlou nimei aniu tuang za the, kani thuan gu mak khou sini kata ni Khrista zanc khou riuloumei tuang the. Hei na ramh nga aniu rui chakhwang sw biu rapmei Aram Singpang Baptist Church, Aram Sangrongpang Baptist Church ta 1925 khou tei ruina maka guanglouna tingkum rumbu mother church swlouna sei aniu guay ta sei ngammei lungc khou zauclou khatni sei ngammei lungc khou centenary guang tangmei nganv khou hei ning kadatlouna kaniw tuang choir ni ngang tanglou bam e. Aram Mother Church, Singpang Baptist Church ni Khrista zanc khou riulou e. Hei na ramh nga pastor kaguay nam CACF tuang pastor area na ram, tuang pastor na ramh nga kapaeng kazaeng thangc rui pastor guangloumei meic guayna ta ni mi tuang centenary celebration ngai dai khang hei riulou e twmei tei ni kumna salou ni e. Kumna program personnel ai sa tang mak khe, kazanc kazanc sa kai mak khwan sini mi tuang centenary celebration tuang program personnel meic guayna ta ni Khrista zanc khou riulou e twmei tei salou ni e. Hei na ramh nga mi tuang centenary celebration khang rui twna deacon swna church khou pastor ta chakhwang swna duang guangmei deacon board nunc, driver nunc, khatni kapam kapamei nunc, khatni church tuang gansu gandau nunc kaguay chakhwang swlouna, ning thuklouna guangmei kaguay ta ni Khrista zanc khou riulou e. Hei na ramh nga Aram Sangrongpang Baptist Church tuang branch church swna Aram Taubam, Aram Khoukaeng, Saengdai, Tabaluang, Siuluan, church panguh ta ni Khrista zanc khou riulou e. Kaniw guay ni khui guang tang bam e, thuan daw ni guang nimei nai bam e. Mi tuang celebration khou e kaniw ta ni Khrista zanc khou riulou e twmei tei salou ni e. Hei na ramh ma Aram Sangrongpang Baptist Church khou rui lungc patmei zikziu kaguay, Assam, Nagaland, Manipur, kabam kabam lungc tam ma lungc ta bammei zikziu hei chumei kaguay, mi tuang centenary celebration khou rui neihla mi tuang suaihiam la ta lan sam ni de twna meicpuimei na meic guayna guangloumei kaguayna ta Khrista zanc khou riulou the. Mi tuang suaihiam hei nangniw khou ni meic guayna khou naimei sw kan diu twmei ni salou ni e. Hei na ramh ma Aram Sangrongpang khou rui mi pat lana nam gaengzaeng khou kamei kamei kahawmei bam khou Ravguangc rui samsuiloumei bam khou lungc tana bam khou sini mi tuang ngai dai khang ruina church ta kapui kapu ta kadatlouna alu nunc guangloumei kaguayna ta ni Khrista zanc khou riulou the. Hei na ramh ma sei mi tuang centenary celebration khou rui twna evangelist nunc, aniu centenary celebration tuang view khou evangelist kathumh install swlou khou twna plan swlouna kaniw ganv thumh ni guang tanglou bam the. Mi nunc kaguay ta ni Khrista zanc khou riulou e. Hei na ramh ma nga thow kummei kapaeng zaeng thangc rui evangelist swna guang bammei, arammei tuang evangelist khatni mi tuang ngai dai khou guangloumei evangelist kaguay ta ni Khrista zanc khou riulou the. Mi tuang ngai dai khang guangloumei pipuang samngau, gansu gandau, kara poupei, alau thiam thau meic guayna ta Khrista zanc khou riulou the twmei hei Ravguangc zanc khou rui na lamei tei riuloumei latkaeng swna kumna count dauh palou nimei tuang e. Ai sa tang makmei ni nai bam kan e, nthuan dauh hei ni kumna guang dat nimei ni nai bam e. Guang dat pui kang khou rui kaniw khou tei ni riuloumei tuang latkaeng swna kumna sa bam dat ni the twmei tei ni meic guayna khou tiningtowlou nimei tuang the. Kumna kaluan swna necrology tei ni kumna laa kaluan zulou ni e. Aram Sangrongpang Baptist Church hei Ravguangc ta thay makmei pupouc chapria khou lungclouna, tuna zang ganv neihla mbaanv pumc zanc tei pumc khang amanna hei di the twna lungc bam khwan e. 1925 hu hang tei. Ravguangc gaymei paan rui, Sangrungpang Baptist Church nai bam kaniw khang, suam thau kaniw khang, mi tuang kailuangc khou lungc bammei aniu pupouc nunc kaguay ta nzianna, 1925 khou ruina, Ravguangc tuang cham hei tichulouna Pou Namnei Giyang Guanmei, 1925 khou ruina, aram Singpang khou ruina, Ravguangc tuang cham hei chulouna, Pou Helkhup Chongloi, Superintendent Pastor ruina baptize swlouna Christian sw pat khwan the. Hei na ramh mak kamathangc khou Christian sw pat datmei hei, Meickai Dinang Guanmei, Huatnganang Guanmei, tingkum kanei tang hei, Meisuang Dinang Guanmei, Namgaguyang Guanmei. Hei na ramh mak nga tingkum kanei kathumh 1932 tang dat khou hei, gaanv 16 hei kumna Christian sw pat dat, sw pat dat, hap dat, hap datna, mi tuang phuamling ti hei, namnamei kaguay ti hei kaka guangmei tuang the. Kumna aram Singpang Baptist Church khou tingkum 10 hei branch church swna, aram Singpang Baptist Church rui kadatlouna taanv sw guangmei tang, 1934 khou full-fledged church hei kapumtan thau the, members mbu pat the. Kummei na taw thu, karana ding nuhmei, maka nuhmei, mapung phamei church sw nuh the twna suamlou the, 1934 khou. Kumna suamlou khou tei first pastor swloumei hei Pou Huliannang Gangmei, deacon swloumei Pou Phianrung Guang khatni Pou Huatzanang, church tuang secretary swloumei Pou Meisuang Dinang Guanmei, treasurer swloumei hei Pou Ningthui Dinang Guanmei, treasurer tuang secretary Pou Meickai Dinang Guanmei. Kaniw gaanv panguh charuk ruina Sangrungpang Baptist Church asei hei tingkum phay lungc guang tangloumei, ti hei kaniw gaanv panguh ruina reymei church swna, pastor, deacon, treasurer, secretary, treasurer, secretary swna maka guangmei nunc the. Sei kaniw guay tuang ruanri hei kakhatlou pw kang khou mpeyna kaniw ta thuanc ku chang a, kaniw paan rui sei aniu mi tuang ngaidai hei laatow bam tuang e twmei tei aniu kakhatlouna, makumhlouna kaniw ta nzian kadanna taanv swlou khang nai bam ding e. Sei aniu kummei tuang kamung hei zumei, maansei singbu guang dungc bammei tuang hall, guang dungc bammei tuang kamung laatowmei hei, taw pa pat kamei, Apou Namnei Giyang khou rui thau lana, church suamlou khou leader swlou kamei, khatni 1934 khou ruina guang lana, sei 2025 lungc khou pastor swloumei, deacon swloumei, church khou katu swloumei kaguay tei aniu tuang souvenir khou pat pana bam, palou bam the. Mi tuang leader swloumei kaguay, sei kum 2025 khou aniu rui nzianmei aniu tuang former pastor Pou Namdi Hiam Guanmei, November 19 khou tei Ravguangc pam zuan rey kan the. Kaniw rui hei di kam mak kha aniu tuang phuamling ta kadanna taanv swloumei kaguay ti hei, kaniw tuang taanv ta huat sak mata khatna sini, aniu rim rim kailouna, aniu pigum kailouna, aniu ming mata khatna sini tangui kailou lana, kaniw ta chakhwang swloumei, mi tuang ngaidai guang tangloumei hei kaniw paan rui ding e twmei ta, aniu chakhwang swloumei tuang taanv ta mata khat talou khang, kumna kaganv la hap laalou ni e. Kumna ai ruina mata khatmei puayna chakhwang swna, kaniw tuang ruanri, kaniw paan rui ding e twmei thuanc kumei, kaniw ta chakhwang swloumei lianmei swna, mata khatmei guayna rim rimlouna, tanguilou gana, second kha kaneina sini, rim rim a kaniw ta chakhwang swloumei lun tei lianlou kan e tu tha. Ai rui nuh the twna salou dat re the. Kaniw ta chakhwang swlou, kaniw rui lungc patloumei tawna nunc kaguay, kaniw tuang kaikhunc guay khang suaihiam neiloumei khwang ganvna tei kumna laalou ni e. Ai sa kaluai dat lak khe, aniu pupouc nunc rui tangc guangloumei kaniw guay tu thuanc ku the, kaniw paan rui ding e twmei tei, meic guayna makumhlouna, mata khat second kha kaneina sini, rim rimlou kho, meic guayna pigum kailou kho, tanguilou kho. Thuanc ku the. Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw kan diu. Kummei tu the. Meic guayna pigum kaina, kalung kalung khou, kaniw tei ni thuanc kulou, kaniw tawna nunc khang suaihiam neilouna kalumlou khwan e the, aza khou rui khwan pana kalumlou puni, kalum khou. Ngam karuh singmei, zauzian thaymei aniu pu, ram Sangrungpang Baptist Church ti hei, hei di kam mak khang zianna, 1925 khou tei ruina kaw palouna, nang na ling sw khang thuak paloumei khang ta daihna thuanc ku the. Aniu pupouc nunc, Pou Namnei Giang Guanmei khou rui thau lana, sei 2025 nganvmei lungc khou, nang tuang samguay tuang taanv khou, nang tuang phuamling tanzianna, hei di ryanramei kaganv, ryanramei zuk khou, ryanramei kaganv khou, nang khang rui twna kaganv rey pat, kaniw ningting kat pat, kaniw pumtan kat patlouna, taanc guanglou khatni gakloumei paan rui, katow kana kazik kaziu aniu guay tingkum phay khat Khrista nangmei, nang na sw taw the twmei thuanc kupui tuang dam laa tow bammei khang ta kaniw tuang panty khang ta thuanc ku e. Kaniw ta nang rui gaklou pumtan tiiloumei khang ta thuanc ku the. Sei kaniw rui lungclouna nang pam nzuan rey kan the. Sei nang pam khou katow kana nunc Sanrungpang Baptist Church tuang members kaguay nang pam khou nzuan guangmei tang khwanna bam e twmei aniu lwm e. Sei katow kana kazik kaziu kaguay, nang tuang samui tuang tang khou taanc suiloumei zikziu na nunc kaguay mathang luang dat nimei ganv khou ni, kapu kapouc rui hei di ryanrana taloumei, khatni kadatloumei, kat patloumei, Ravguangc nang khang rui twna akhaengloumei suaihiam tei lungcriumei sw kan di tho. Nazaretmeipu Jisu Khrista zanc khou kaguayna suaihiam nai e. Amen. Aniu tuang pastor ruina meic guayna ta neihlamei thuanc kumei tuang latkaeng meic guayna ta riulou kan the. Akhatni phuamling zay thaulouna bammei nzianmei aniu pupouc Ruanri, kaniw ta ningtowmei kaganv tei kumna laalou kan the. Mpeyna thuanc ku the. Pastor khou ni Ravguangc ruina suaihiam bumei tiiloumei sw kan di tho. Kumna ntaw hei presentation hour twna kumna louna bam bam e. Kumna mi khang hei kaganv tiilou puni. Kum tang kan e tu thei special song twmei hei Centenary Choir, SBC khang louna bam e. Hei tei ni chamdalouna bam bam pu o. Kumna ntaw hei presentation ganv hei kumna laaloumei sw pu di tho. Gaymei tingzin. Mpeyna meic guayna tuang lun mik zauc how paki. Meic zaeng gaymei mpeyna nai the. Ata ni nangniw than than khou lak khe. Nangniw ta ni ai than than mak khe. Ravguangc zanc khou rui meic guayna ta salam ti the twmei hei reyna salou rey ni tuang the. Gift and presentation tuang katu swmei hei tina tang rung rung mai ti the. Puaseina ni daihmei ni biza ke. Aram khou hiu hiang khou na liangmeipu ta pading swlou puna sei ding bam tuang the. Hall hei nra dai ti khe. Mei hiang hei dui khe, dui khe ta kan the. Kaphung mang mang thu ding bam the twmei thu meic guayna mata suilou la pa thu twmei hei tithaylou rey ni pi tuang the. Mpeyna thuanc ku sang the. Sei aniu ruina lwm gayna aniu tuang leaders mei kaguay ta heikummei tuang function gaymei khou satowlou dinclou twna nzianmei le lungning khou tarimei kazauh lana mi tuang program khou kaganv tingsaeng si tuang rui kakhang kakhang chamda lana asei gayna guang tanglouna bam gaymei khang ta mpeyna aniu tuang za guay tini thuanc ku the. Taluh swmei kaguay, rubrian swmei panian swmei kaguay tini Ravguangc zanc khou rui thuanc ku the twmei ni kaluaina salou da nimei tuang the. Taw ai pading bammeipu hei ram tibiumei tuang ram the kamei di ke thu. Sei aniu nzianmei aniu tuang leaders swmei nunc kaniw khang, kaniw ta chakhwang swloumei tuang kapat kaki kakiang asini tiilou khang twna pading a bam e. Kaniw khang thu tiilou biu rapui pum swna aniu tuang leaders khou hei guang tanglouna bam e kamei di ke thu. Aniu tuang kaipat tu kaniw khang biu chat zan mak ge. Ravguangc zanc khou nzianmei kaipat swna tiilou pu the. Sei atuang leaders guay ni neihlana ham thaulouna mi tuang phuamlingmei ta ni kaluai kaluai dana Ravguangc zanc khou huayney kaluailou bam pu twmei la kan hei reyna taw kakhat lam kumna salou rey ni tuang the. Ni tuang local pastor ruina padinglou kan ni the. Ni tuang local pastor bangc khou ruina mi tuang list hei tina si pakailou kan ni the kumna pading a hamlou khang the. Kaganv ni laa thu lamei bam puni thay mak khe. Sei reymei ni reymei twmei meic guayna nchu rimei sini akhanglou ni biza rey the. Ni tuang speaker nunc zanc hei ni kazanc kazei ma pa palou twna guang kani thei, aniu kalun kalun tei ni thaylou, matatlou khang tei, kaniw ravgay ri gayna bam khang tei, kaniw zanc hei ni kaurou ma kaulou puni the twmei ni, reyna tithay kasuaklou pui tuang the. Mi tuang kaipat tiilou nimei nunc tei ni arrange swna padinglou pu tho. Service ganv pum hei matikmei tei thuk ma lak kaina bam pung the. Mi khang tei meic gayna lialak pui tuang salou puri tho. Asei tuang program lang swna, sei tiilou twna kazimei kakiak kiang a tini ma tiilou zauc khou twna ning the. Reyliangmei khou sei speaker swlou nimei, Reverend Dr. Jonathan Gangmei, Pastor Namsing Baptist Church. Aniu tuang speaker swmei ruina, nzianlouna mi tuang bam khou hei, nsunrimei bam khou si kalunglouna aniu tuang local pastor bang khou, guang hamlouna pu tho mi tuang kaipat hei biupui tuang ram the. Mi hei ham towlou laalou kani thei, meic gayna ruina baanc hiu suina hiulou pu tho. Pui gay ri mak se baanc hei hiu ranvmeilou khou aniu. Thank you, thank you. Mathangc swna Minister swloumei Reverend PR Damthanlung, Pastor, President RBCC, sei tuang minister swloumei ni tuang za tini mata khat nzianlouna kalunglouna pu tho. Ai the, Ravguangc rui sim gay ni tiiloumei sw kani tho. Tau hall dedication swlou datmei ruina, John Panmei, Pastor, Ramlalong Baptist Church, Ramlalong tuang Baptist Church tuang pastor tini nzianlouna, nsunrimei sini mi bam kalunglouna pu. Aniu tuang pastor lu tini bam mata suina matalou pu tho. Thang hei tini zingmei ra ma how how simei bam khou the. Zauc suina zauclou pu tho. Ai the, aniu tuang pastor khatni Ravguangc sim gay ni tiiloumei sw kani tho. Mathangc swna exhorter swlou nimei, exhortation laaloumei, Zadimguang Rongmei, AGS RBCC. Ni tuang za swmei ni mata khat nzianlouna kalunglouna pu. Gay the, Ravguangc sim gay ni tiiloumei sw kani tho. Tau tuang service moderator swloumei, Meithuan Ngamang Gon Gangmei, Pastor Khangsiulon Baptist Church, ram Khangsiulon tuang pastor hei ni mata khat nzianlouna, lunglouna pu tho. Lun di thai suina thaylou tho, ni tuang pastor guay lun hoi. Ai the, Ravguangc sim gay ni tiiloumei sw kani tho. Tau scripture reading and prayer laaloumei ruina, Chunguangpou Gangmei, Pastor Tamenglong Baptist Church, aram Tamenglong Baptist Church tuang pastor ni mata khat kalunglouna pu. Mpeyna thungc ku the. Mathangc swna tau scripture reading laalou da nimei, tau ganv kapri ganv guang ni khou scripture reading laa da nimei, Gansuilung Kamei, Pastor Taubam Baptist Church, aram Taubam Baptist Church tuang pastor, kamei ni mata khat khun nzianlouna kalunglouna pu. TV pui tu ram e, kiu thu kaniw ta chakhwang swna mei hei tiilou bam tuang e. Ai the, Ravguangc sim gay ni tiiloumei sw kani tho. Mathangc swna tau aniu khang Ravguangc tuang laalou gaymei, aniu ta tina lumlou bam nimei team swna, special music team swna, guest singer, sei ganv padeih, aniu khang lu gaymei kala tini pading swlou ka the. Mi guay tei rui nzianlouna, kaniw ganv padeih hei mata khat hui padinglou ni pia the, kaniw lun tini tha khang. Ai thu kaniw zanc thay pari ri de. Kaniw ta thay than thiak thiak de, kaniw ata thay than mak nga. Meic guayna ni thay suina thaylou ra khou kaniw zanc tini kumna palou pu the. Ganv Aniu thei suina thaylou tho, Ganguangliu, Hiamlu, Margaret, Lulu Rongmei, sei keyna bammei guest singer ganv padeih hei aniu ta tiilun lwmlou nimei the. Kaniw lun tei nimei guayna thei suina thaylou tho. Lalu hei sa swn suina, sa lwm, swn lwm, swna bam khang, kaniw hei ni aniu kalun thayloumei le. Huayney suina huayneylou bam khou aniu tuang ngai luai mak san. Kaniw aniu ta tiilwmlou bammei nunc the. Hei the. Hei the, Ravguangc simei tiilwm sw kani thu. Dedication ni ya. Nai de. Kai pun de. Ndauh guang the mei how si ma nan zaeng ngak ma tii bam ni bi za ri the. Special music taw mathang swna takai dat khang, Aram Singpeng Baptist Church le Sarungpang Baptist Church, church kanei hei ni, ta khat palou. Aram Singpeng Baptist Church thang ruina choir master khat tei kumna guang hamlou pa tho, nangniw ta chakhwang sw bi tw ramei ki tho. Aram Singpeng tuang choir master khat guanglou pa tho. Aram Singpeng Baptist Church tuang choir master hei kalun thay suina thaylou thu he. Aniu khang lu gay gaymei swlou nimei. Choir master the hia. Hei the, pey dat thangc gu the, Ravguangc simei tiilwm sw kani tho. Mathang swna Sangrungpang Baptist Church. Sangrungpang Baptist Church tuang choir master khatni guanglou dat pu tho. Peyna gay the. Simei ni tiiloumei sw kani tho. Mathang swna taw tuang service lui kaimei ganv khou benediction laalou nimei, Minganlung Kamei, Pastor Guangram Baptist Church. Ni tuang pastor apu swmei tini matak khat zalouna kalung guanglou pu tho. Hei ruina Aram Guangram Baptist Church tuang pastor the, guayna thasuina thaylou tho. Balou de. Mathang swna speaker swna asei tuang speaker kaipui swna guangloumei madam khang tini biu bammei tuang kaipat akhatna tiilou ni the. Ni tuang Reverend, ni tuang speaker Reverend Jonathan Kaipui the hia, meic guayna kalun ni thei suina thaylou tho. Tibiupui tuang ramei ki kakhang chakhwang swna mi hei ni matiiloupui tuang the. Mpeyna gay the, Ravguangc simei ni tiilou sw kani tho. Taw mathang swna aniu local khou swna takai dat khang first convert sw patmei Namne Giyang. Aram Sarungpang nam khou first convert sw patmei apou Namne Giyang. Sei apou kai nunc zat thang ruina laalou biumei, laalou tara kazimei, anau khat ruina mi tuang bam khou guang laalouna guang hamlouna pu tibiupui tuang kaipat ram mak ge. First convert sw patmei apou kai kaikhunc minbia thang ruina ganv khat nzianlouna guang hamlou pu tho. Tibiupui tuang kaipat ramei kiu thu mi tuang kaipat hei aniu khang Ravguangc tuang cham, Aram Sarungpangmei khang Ravguangc a tina kasiamhlou rey liangmei aniu khang first convert swloumei kaikhunc the hia. Hei the, Ravguangc simei ni tiilou sw kaniu. Mathang swna Sarungpang pei, Sarungpang peimei bia thang rui ni matak khat guanglou pu. Aram Sarungpang paymei rui ni mi tuang centenary tuang ngai khang hei mpeyna kaniw rui na masuang suina tina encourage swloumei paan khou rui na sei mi tuang function hei takei suina takeina bam tuang e tipi zaeng khou rui kaniw ta chakhwang sw bi pu tu ram e ki thu. Tibi makmei tuang kaipat bam si kaniw khou ni katina tuang kaipat hei ma tiilou ni pu tuang the. Mpeyna ngai the, mathang swna taw donation swloumei, stone donation, centenary tuang ntaw aniu aram aniu tuang ngai asei ngaina bammei tuang, ngai tuang taw khang donation swloumei apou kai nunc za thang rui na laalou nuhmei hamlou nuhmei ganv khat, khunpu kai, Ram Sarungpang khou khunpu kai the, kaniw rui na sei tuang centenary tuang stone donation swlou tuang the, stone donation tuang kaipat hei biumei tuang ram sini, katinamei tuang kaipat hei guang hamlou na pu o. Kani gani he, Ravguangc simei ni tilou sw kani tho. Mathang swna taw Mother Church, Aram Singpang Baptist Church, Aram Sarungpang mi tuang Mother Church, Singpang Baptist Church, church pe thang hamlou nuhmei, atuang leaders nunc. Kala ti, choir tu tina. Kala tuang di choir tu tin the taw ta Mother Church, Aram Singpang. Mpeyna ngai the, Ravguangc simei ni tilou sw kani tho, mathang swna engineer swloumei, Zagaibamzuan, Zagaibamzuan, Zagaibamzuan bam di ni. Aniu tuang hall asei, aniu tuang hall asei dungc a bammei tuang hall hei kamei rui na blueprint swlou pi tuang e. Mi tuang hall aniu bambiu khang, howgay khang kalun hei zu swlou bammei, aniu tuang za swmei aniu kaina, aniu taw saeng the, Zagaibamzuan kamei rui na mi hei katuang blueprint swlouna kalun gayna aniu dungc suina dungc bam tuang the, dungc gayna dungc bam tuang the. Kata chakhwang swlou bi pu tuang kaipat ramei ki tu kamei ni, mi tuang bam hei guanglouna pu, guang hamlouna pu, Zagaibamzuan. Mpeyna thuanc ku the. Mathang swna former pastor guay khang mathang swna ni kumna tibi pui tuang ram sw kaniw ta ningtowmei khatni mi tuang kaipat hei kumna tiilou tu zauc ra kho. Meipu pou nunc lungclou reymei, church khou taanv swlou reymei nunc, former pastor nunc, bammei bam makmei, kalun howmei how makmei ni nai the. Mi guay tini aniu ningtowloumei tuang kaipat swna, aniu church swni tuang kaipat swna biu pui tuang ram sini kaniw khatni tiilou tu zauc ra kho. Hei cho. Former pastor reymei khou Zaibuiyang, apou Zaibuiyang, aniu tuang church khou aniu tuang leaders khou swlou reymei nunc the hia. Zaibuiyang, sei kaikhunhmei nunc, kalun how mak khe, kaipouc bam mak sini, hamlou nuhmei kaikhunhmei nunc, towna nunc, bam nangloumei nunc rui guang hamlou pat thu mi hei, apou Zaibuiyang. Kaikhunhmei, kaikhunhmei. Kaida le pou, kaida le pou ni nuh de, kaida le pu ni nuh de. Hall hei dumei rap twna, tani taning ning bam di ni the, tat ta bam the. Hei, aniu tuang church khou pastor swlou reymei nunc the hia. Kaniw lun thu aniu how tanglou mak khe ki thu, kaniw ta sei centenary, tingkum phay gayna Ravguangc rui aniu ta lungnuhloupui tuang tingmik khou, kaniw ta ni ningtowloupui tuang pua swna biu makmei tuang kaipat pua de. Se ringc bam duhmei, galou duhmei, katow kana nunc khang ruina hamlou kan the aniu. Mpeyna aniu ni pialoumei the, Ravguangc sim gayna tiiloumei sw kan ni tho. Mathang swna Huliannang, Huliannang hei hei ni kaikhunhmei, Aram Singpangmei the tu hia. Ramsingpaengmei thangc rui guangmei the tu hei, Huliannang pastor swloumei. Ramsingpaengmei khang hamlou nuh de, Pastor Huliannang khang. Zialouna kalunglou bou tho. Zan guay ti advance na aniu information nailou ti makmei thu, makumh ring ringmei tuang ni nailou tina di the. Gay the, the rung sim gana tilum sw kani tho. Mathangc swna Lungtuangpou. Lungtuangpou. Aniu pupouc nunc zanc hei aniu ni. Pou Sinangpu, Pou Lungsang bammei thei. Nang kahak guang hamlou di gay pung the. Lungtuangpou. Kau si kau kung hak the, aniu thu thay tang how tanglou ti mak nga. Hei apou Sinangpu kaimei nunc. The thu hei aniu thei suina thaylou ra kho. Mi ti luai kan de KV Naga. Mathangc chamdalou dana bam khang kabam dumei biang khou rui na. Se apou guangmei taw guang bammei apou Lungtuangpou the. Mi thei suina thaylou tho. Hei apou thu taw taw swna bam ngai zaeng thang bam tran the. Pou Sinangpu the taw guangna bammei ha. Pou kaimei nunc the. Thungc ku the, Ravguangc sim gana tilum sw kani tho. Mathangc swna KV Naga, KV Naga. Apou Gayhai pupouc. Kaikhunhmei nunc hei thu aniu thay the, TBC khou pastor swloumei tei. Pou Gayhai pupouc, KV Naga. Kaikhunc diakmei nunc bam bammei guang hamlou thu alau kandai lam mak khe. Bam diangloumei nai ta kumna guang hamlou pou tho. Pou hei. Pou Niam pu bam the nuh de, Pou Niam bam the nuh de. Pou Niam kai nunc pou hiap kani bam puni. Bam bammei. KB Naga, taw guangmei ha, pou Gayhai pupouc the. Kaini gay the, Ravguangc sim gana tilum sw thu. Mathangc Namdih Hiam. Dulang adauhna, ni tam patlouna tarey kamei, apou Namdih Hiam. Ti lui the. Pou Namdih Hiam, kaikhunhmei bam bammei guang hamlou pou tho. Ladauhna mak kamei Pou Namdih Hiam tuang. Hei pat the mi hei ni. Sim gana tilum sw kani tho. Mathangc swna apou Buanbui. Buanbui. Pam tei ni. Pou Loulungpou. Nsunrina bam tanglou lim bam tini Pou Loulungpou, Buanbui Yang. Hei ntaw ntaw. Ex-pastor swna bam tuang the. Loulungpu JC ni guanglou bam bammei guanglou pou tho. Loulungpui ni nuh de. Zialouna katow nunc bam diakmei nai the, guang hamlou pou tho. Katuang katuang thau kani zaplou ngam karap tina. Dungc tow bam bammei ni nai khang the. Hei Pou Loumei pou taw taw. Former pastor swna bam bammei the, tansi bam tuang de, su twna kai ti mak khang the. Gay the, gay the, Ravguangc sim gana tilum sw kani tho. Pou Guan Ngan. Pou Guan Ngan. Former pastor. Apou Guan Ngan. Hei ntaw ntaw aniu khang huayney gaylouna bammei, kapumtan naina bammei pastor the, taw guangmei hei. Meic guayna rui huayney gaylouna huayneylou bam khang the khang ne. Kaini thungc ku the. Mathangc Meisuang Dinang. Meisuang Dinang. Suang Dinang. Ni pupouc nunc tarey kamei nunc zanc tei the hei Meisuang Dinang. Taw la bammei kiu the. Mathangc swna, taw taw swna, president swna bammei ni tuang pastor, Pastor Wilson, Wilson. Mei ni daeng khou ding a bammei. Nsu rui kimei belay ni nuh mak khe. Mei na gay the, Ravguangc sim gayna sw kamei ni. Katuang ministry kapumtan buna naina tanna bam khou tei. Ni huayney rana huayneylou bam khou khang ne. Simon nu nai di. Even ye. Ai the, sei tuang tingmei khang swna aniu chamdalou bam tei program khou, sei takai reymei tuang program khou tit tina si kumna tiilou khang chamdalou bam tingmei lang the. Service kaganv kaguay hei kaganv tatna bam sini kumna aniu matek mati thulouna bam pu the, meic guayna lelou pu tuang swmang akhaenglouna, agunna bam khou twmei la kani kariaklou ni the. TV bam tuang kaipat si mi kiang hei matiilou khang mei rui nga the, meic guayna ta thuanc ku the. Mpeyna thuanc ku the, kumna aram church swna katpat daina, meic guayna khang tisuina kumna tiilou kan the, phangmei akhatni tiipatlouna bammei kathuicna khou, Ravguangc tuang suaihiam hei bumei naimei sw kan di tho twna kumna salou ni the. Tau hei special song twmei hei naina bam e, Centenary Choir SBC. Kaniw ruina kumna laaloumei sw kan diu, mi ganv hei luai kan e tu thei, exhortation ganv hei kumna nai e, kumna mi khang tei ni chamdalouna bam pu diu khang tithayloumei tuang the. Ravguangc hymdaihmei sw kan diu. Ravguangc ta thuanpui khwan. SBC choir piak thangc ruina, kauranna, swnchuina, swlou kamei mei guayna khou, katuang suaihiam nganvmei maekmei tei naimei sw kan di tho twna salou ni the. Tau hei exhortation hei kumna naina bam the. Aniu ruina nzianmei, Oja Dimguang Ruangmei, AGS, RBCC, kamei ruina kaganv hei guang laloumei sw pudi tho. Nguayna ta gaymei zingbangc dai tap tapna, aniu mei guayna ta damclouna, makalou bammei Ravguangc zauzian ta thuanc ku e. Asei aram Centenary ngai tuang committee ruina, mi kummei, kaganv gay kanmei, gay karuh kanmei program khou dingtow khang kaganv tiiloumei khang ta ni daina thuanc ku the. Guang bammei aniu tuang chakhwang swmei speakers, pastor nunc. Thank you. Nam khou bammei nampui nampu nunc, guangna bammei meic guayna ta RBCC biak thu ruina neihlamei Centenary tuang greetings tei ni kumna tiipui tuang e. Mi tuang khungding kahak khou hei aniu rui nzianmei Oja Dijon Rayang, kamei kahak ruina arammei khang tarina raclou nina bammei latkaeng azuh nai kan e, kamei rui guangding tangclou e ti thu, gay ra ni tuang e, kamei ki rav rui swnmei gayranmei nai tina khwang the twna meic guayna accept swlou ra khou na kumna ning the. Kumna kaganv tat bam pi zaeng khou ruina baihmei lat ai gayna sa lak khe, kamei ki katina meic lungning khou ning patmei, katiulou nimei latkaeng tei ai kumna sa rap kani the. Christian hei mi kandih khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina puanclou la twna AD tang ravchaptatmei tuang phey kamv mi kandih khou mathang mathang spread sw patna, ravning thaumei hei AD kumna thauna kumna ning guangmei ganv khou hei till nine sharp decline. Hiu hiuna han keyna, ataw ataw hei America khou, Europe khou, ravkai ku taanv keymei, ravchaptat taanv ta kanmei hei almost on an average 60% khou kahei keyna bam e. Ruanna tat pi ganv khou, thei kum July, asei kum July khou na tei, ai Europe khou country padeih da guay khou ruan tat re. Berlin khou, Germany khou ai bangloumei hotel kahak hei, ravkai tuang campus loumei khou ravkai ku dat ti mana, mi bam tei ravga lat twna hotel khang ginbang kai kasiamhlou damei bam khou ai bamlou tuang the. Ravkai cement rui swloumei ravkai azuh hei zuanclou tina, zauc zuanmei kai sw bammei ni nai the, pheyban zuanmei bam sw bammei ni nai the, liumei nunc tei rui piu ni, piu ni pi thiak khang ravkai nunc guay hei piulouna Europe khou, America khou bam bammei mpeyna church nai gay the. Asei hei, aniu RBCC tuang mission hei, akhatni RBCC khou naina bammei phuamling kathuic tuang mission hei, Europemei kanei Americamei tuang mission ta lay kaluaina aniu ni soul winning khou na tana bam e. Bumaengh khwammei taanv khou na gay tu focus sw bam e. Bumaengh khwammei taanv ni, taanv nimei taanv the, reyliangmei khou. Kummei sw tiki, bumaengh khwammei khou na taanvmei taanv hei, aniu phey sui ni kumna alungning khou tu sak pat the. Americamei kanei Europemei hei thow rey khou, asei aniu taanv bam kumna, bumaengh khwammei taanv, mission taanv tui thei, ravning makpui bam khou, ravning pat khang na, taanvmei tei kaniw taanv sw bam khwan e. Ta nina de, kaniw ruina, talou tipui zaeng khou ruina, asei aniu ravning tow bam tuang the. Mathang mathang swna Americamei ruina, Nagaland khou patlou, Nagaland khou rui mathang, aniu khou kai tatna kum mathang mathang guangna, aniu pupouc Sempeng khou ravning pareyna, mei khou tei rui ravbai kanmei aniu pupouc nunc, aram Sengrungpeng khou ni ravninglou tipui zaeng khou ruina, aniu Christian sw bam tuang the. Sum de. Hei tei taanv reyliang nimei taanv de. Kummei sw tiki, mei tuang bumaengh khwammei taanv na tei, aniu tuang mission the twna taanv laki, aniu tuang phuamling khou naina bammei aniu nac nunc guay, ravning parey kamei nunc ti hei, Christ like person, Khrista lwnluimei na kasiamhmei tuang discipleship khou thu, we are miserably failing. Mi kahak hei Americamei ni sw kan tuang the. Bumaengh khwam khang rana, meic rammei tu khwam nganv, khwam nganv, khwam nganvna kham pwkhou thu karamhmei guay ravkai tat mak ra. Europemei guay ni, meic rammei ta bumaengh khwam, khwam nganv nganv lana kham pwkhou thu karamhmei na guay ravkai ku taanv ra. 1960 khou tei ruina han kei pumei, han kei pumei. Taw thu almost 60% ravkai ku dat makna ravkai bang ngam bammei hei. Aniu ni zauc han khang mpeyna nai the, aniu tuang phuamling guay. Bumaengh khwammei taanv tui thei, mission tui thei, meic rammei bam khou tat lana bumaengh khwam khang na swmei tei, aniu ni suai lam e. Twna ai salou ni e. Khwam bam nina de continue swna. Aniu rui dinclou twmei tei kaniw kumna thay nina cho, khwam bam nina de, kummei sw tiki, balance swna. Aniu tow na nunc. Kailuang khou bamna zauczang bana kahai ta bammei nunc. Aniu nac nunc guay, how tu how zang bammei nunc. Latchang sa thay makna bammei nunc. Nac nunc daic thau damei guay ti hei, Khristianmei lun, Khrista lwnluimei na, meic gaymei kasiamh pat khang tei, aniu tuang church tuang mission tuang budget tei pat kei la twna, meic nac nunc guay hei, ravning sui tan tan bam mana, in the days to come. Americamei kanei, Europemei kumna, ravning taanv makmei za sw khang. Nac nunc ta kumna kasiamh khou to twmei hei. Asei hui twna, aniu kakhatlou khang nai the. Ta kamei ganv khou tei tingkum 1000 bu hei thu, meic guayna ravning sui ku bam tina gay e. Tiki asei 1960 khou rui sharp decline. Americamei, Europemei rui decline sw kei bammei hei aniu nac nunc khou ni katumna influence sw guang pan the. Kazaeng thu taw zuk hei internet zuk di the. Aniu taw na guay hei taw video call sw lana kapammei Americamei ta, Chinamei ta, South Koreamei ta kapam khat lana video khou kasuna zauc thay bam gay tuang di the taw zuk khou. Karamhmei tuang, Europemei tuang influence, Americamei tuang influence katumna ni kandih khou guang puni the taw. Tingkum phay ta dat ni tu hamh the. Ravkai ku zih thau nimei ha. Hei zaeng khou ruina, aniu tuang mission strategy hei, meic rammei tini khwam bam khou, kummei chu tiki thukliangmei thu, meic rammei ta khwam tan tan bam khou sai tha, duinang ti thip lang ni nai. Church hei ku padik tan tan khang kage nai puni. Meic nunc ti ku bam pui ganv khou ruina ten tithe guang puni, offering guang puni, mission fund ti khang de. Tiki ravkai ku the kei pui ganv khou bumaengh khwam dat ngam ni tu hamh e. Twmei ta aniu chak pat khang kage nai the. Asei hei, aniu tuang panty zuk khou na sini, alaumei panty zuk khou na sini, ram tu dai zaeng khou, tingkum aruh bu aniu bam pui ganv khou, khou pum bia thu, ting Sunday tuang evening, sasina pagut pui ganv khou, ravkai ku rim rim tarap tina, tingkauh ta lou khang the, pak pat ta zauc ro khou ravkai thu twna, pak ta bam tuang e. Seidaw guang de tiki, tangkhay khat thu ravkai ku mana bam bam khwan de. Sunday tingzin khou. Aram tu dai zaeng khou na ni tiki, ai church ku khang guangmei church kathui ruina, aram khou ravkai guang ku chamlou nuh puni sa guang tiki, oja tingzin thu guang nai, lau thuan guang do. Kumna cho, tingzinmei ku rauna. RBCC church kathui sa kahow the zianmei guay. Tingzin ku raw kaimei tei, lau thuan ni ku raw kahow lamei twmei hei alung gaymei the. Mi hei zaeng khou rui mission tuang strategy ta, aniu phuamling khou, discipleship, Khrista lwnluimei na kasiam khang, sa aniu tuang budget tei zauc tiu. Ravkai sw khang le, sound system lu khang le, sofa gaymei lu khang le, keyboard gaymei lu khang tw ruina 90% de church tuang budget. Tiki nangniw towna guay ta Khrista lwnlui khang kasiamhmei tuang budget thu Sunday school tuang tei only 2%. Ravkai ku ta lamei. Asei Europe khou siakai rui swloumei building dang tui, ravkai lwmloumei nunc rui ravkai guang ta na pui ganv khou, it is like a community hall. Kumtina aniu tuang zianmei pastor nunc guay ruina aniu khou chamlou ding cho, Bible khou hyloumei tei, You are the temple of Holy Ghost. Hei zaeng khou rui nang pum apum ti de, ravkai sang Khrista tu. Aniu ruina ravkai guang ku tan na pi nai, mi tuang building ravkai twna sei kau bammei tei, siak tau le tan de na. It is no longer church anymore. Kumtina the zauzuanmei kai guan da bammei tei Europe khou. Asei aniu tuang church tuang budget guay tei review swlou tho twna ai challenge swlou ni e. Ravkai sw khang le, office sw khang le, musical instrument lu khang rana swla twna nang taw nang na nunc ta ravchap ta khang kumna kasiam khou tu twmei tan lung gun makna bammei nunc tei ravkai ku thek ra pi nai. Mi guay tei sa tan ngam kani de. Europemei nunc sw bam the taw. Hei zaeng khou rui, asei RBCC tuang social mission bang khou, Tazei Public School lingpatna bammei ha, church tuang RBCC tuang just another school para khou na sw tuang hamh mak khe. Taw ra kaimei guay tei thay mak sini aniu ruan ta bam khou rui. Sei hei, ai tingkum chuyna panguhmei tuang career lung khou country runa panguh tu guay thu ruan tang the, develop swmaimei country guay thu talik pat thina. Howna, meic lung gay pi zaeng khou rui guang han da la twna, maansei kasiammei, Ravguangc lwnluina damcloumei maansei, charynpui ngam naimei maansei ti ha, Ravguangc lwnlui la twna ravchaptatmei na kasiammei hamh mana cheng baihmei mak khe, twpui zaeng khou rui Tazei Public School hei kasiam pat tuang the. Sei Tamenglong town khou, Central School, Kendriya School ling pat la twna, aniu taw na guay ta tikulouna, om ti rana, aniu khat si la sa kalou mana, zu, zumei Christianmei guay hei. Asan pulak khe mi na guay dai thau pu ganv khou, it is okay, another religion twna sa nimei. Hei zaeng khou ruina na guay hei kaganv gayliangna kaniw panty khou spend swmei hei zipmei le school khou the. Hei zaeng khou ruina taimei kandih khou ni ta lana, taimei nunc guay tuang culture khou, katow khou na guay meic rammei ta how tuna guang pui ganv khou sing e. Tw bammei society khou nang na ta patlou tina ram gay thuy tum khe. Guangna IAS officer sw, MLA swna how tumei thiak tei rana swna kandih karana ti kasi bam khang na di the. Maansei syan nai, ningting nai, na ngam nai pui ganv khou ravchaptatmei le meic gaymei ti mei thei kandih khou dangerous swliangmei maansei sa guan tuang the. Hei zaeng khou rui ravchaptatmei le meic gaymei kasiamhmei twmei hei church kathuic seriously aniu kasiamh lam mak ge tui the. In the days to come, tau khou rui guangmei zu khou, meic simei ni hian thau puni, ravkai ni ku the kei puni twmei tei lung gay bam ra kho. Hei le kazauna tau khou rui guang tamei zu khou artificial intelligence zuk sw puni the. Ram guayna hei artificial kazauh ngam kani the, intelligent tu. Mei zu khou hei lwmnuhmei maansei, ravchaptatmei, meic gaymei hei demanding sw liangmei zuk sw guang puni the. Kazaeng thu lwmnuhmei khat ruina operation sw nimei hei example khang sana Toyota kai tuang company ha AI, artificial intelligence ruina kasiamh ngamna automated swloumei tuang system khou tei, meic guay tuang system ta tei manage sw nimei maansei ganv khat ta thulou punina, meic maansei tei lwmnuh mak rap pinai, baihmei guay tei disastrous sw kei punina, huge loss company khang sw punina. Hei zaeng khou ruina lwmnuhmei twmei maansei hei now and in the days to come demand sw liang pun the. Robot kasiamh lana, AI kasiamh pat lana hospital khou sinsw nimei hei meic gaymei khatni ravchaptatmei rui sinsw mak ge tui the. AI kanei robot kanu weapon guay hei meic simei rui rana kasiamhmei thei ganv khat ta swluai sw tiak khang rana kasiamh padik pat punina ci. Kumtina robot kasiamh punimei, AI kasiamh punimei guay ravchaptatmei le meic gaymei rui kasiamhmei tei kandih khang society khang gaymei rana kasiamh pat punina. Kazaeng khou rui tau khatni guang damei zuk khou ravchaptatmei, meic gaymei twmei rui kauh liangmei di the. Ningting taanv khang thu AI ruina kha ngam kani the. Tau sini ai email sw bammei ai AI rui rana ai piuna sw bam tuang di. Project proposal guay AI rui rana ai piu bam tuang di the tau kha. Mpeyna ata kha bam tuang di the. Lairik ramcham ni kathiak bai ta kani di the. Tiki AI ruina sw ngam lak nimei thu ravchaptatmei khatni meic gaymei, mei tei Tazei Public School khou kasiamh khang thu tuang the. Sei kum Tamenglong khou lan pat pun the. Tau khatni guang damei zuk khou aniu church, aniu tuang society ti kalai ni thei, Tazei khou thau guang lou ho. Ramhmei thu thau da la rui thau twmei la hei sa rau loimei sw kan the, Ravguangc rui meic guayna ru khou suaihiam tiiloumei sw kan di tho. Duinamei khou, aniu tuang za ruina, meic guayna ta katiu suina, katiulou kan the, zauc khou ni, Ravguangc ruina mi kumhmei tuang, meic guay lungning tithaulou ngammei tuang lat sa, mbu mbuna sa thayna bam khang, kandih kaipouc swna bam khang, Ravguangc ruina suaihiamloumei sw kan di tho. Mantau hei, special music twmei hei nai e, Centenary Choir, Senpang Baptist Church, kaniw ruina laalou puni. Mi ganv tei luailou kan e, tu thei scripture ganv tei kumna guang puni the, chamdanna bam bam khou no. Tau hei, Ram Senpang Baptist Church ruina kan hei loumei sw kan di tho. Poubauhmei khou hymdaihmei lu, suana thuan o, Poubauhmei ta. Kakhou nai diu hymdaih le sa khwan, kamei ram guayna kaipouc e. Nai bam puni, chuzaenghmei tei, kabam pang khou tingsaengzaengna. Hymdaih le sa khwan baan tan kakhou nai kan diu. Hymdaih le sa khwan baan tan kakhou nai kan diu. Hymdaih le sa khwan, ningting le baan tan, kaguayna hei kakhou nai kan diu tingsaengzaeng. Kakhou nai diu tingsaengzaeng, tingsaengzaeng, kakhou nai diu tingsaengzaeng khang. Hymdaih le sa khwan baan tan kakhou nai kan diu. Hymdaih Hymdaih le chakhwang baan tan kakhou nai kan diu. Hymdaih le chakhwang, ningting le baan tan, kaguayna hei kakhou nai kan diu tingsaengzaeng. Kakhou nai diu tingsaengzaeng, tingsaengzaeng, kakhou nai diu tingsaengzaeng khang. Ningting baan tan, kakhou nai diu tingsaengzaeng khang. Tingkauh thangc bammei niw pu rui, nchumhmei rui kandih sin e. Nthanmei kaguay rui how puni, nchuzangmei guang bam pang khou. Poubauhmei ta thuanna nangniw, kabam pang khou tinghuang lana. Hymdaih le chakhwang baan tan kakhou nai kan diu. Hymdaih le chakhwang baan tan kakhou nai kan diu. Hymdaih le chakhwang, ningting le baan tan, kaguayna hei kakhou nai kan diu tingsaengzaeng. Kakhou nai diu tingsaengzaeng, tingsaengzaeng, kakhou nai diu tingsaengzaeng khang. Hymdaih le chakhwang baan tan kakhou nai kan diu. Hymdaih le chakhwang baan tan kakhou nai kan diu. Hymdaih le chakhwang, ningting le baan tan, kaguayna hei kakhou nai kan diu tingsaengzaeng. Kakhou nai diu tingsaengzaeng, tingsaengzaeng, kakhou nai diu tingsaengzaeng khang. Ningting baan tan, kakhou nai diu tingsaengzaeng khang. Aram Simpang tuang choir ruina kapauh nai kanmei, meic guayna ta tin than lat lana salou kanmei, choir ru khou Ravguangc ruina suaihiam daina tiiloumei sw kan di tho. Guang datmei ganv thangc ni, meic guay khang latlu sa suanmei khou lungclialouna bammei tuang phuamling choir swna bam kan di tho twmei tei kumna salou ni the. Kumna mathangc swna takai khou ntaw thu, aniu ruina machutna bammei, nkhwanna bam bammei tuang kaganv dei guang puni the. Mi hu khou, kasukmei swna Bible tuang latkaeng pauloumei hei, aniu ruina nzianmei, Ganchuilungc Kammei, Pastor, Taubam Baptist Church, kamei ruina kaganv hei scripture paulou khang kumna guang laalou puni. Kumna kamei ruina mi tuang scripture hei paulou kan e tu tei thei, ai dingthau dana tw mak sini, chakhwang swmei, Reverend Doctor Jonathan Gangmei, Pastor Namching Baptist Church, kamei ruina kaganv hei kumna lan suklou puni the. Asei aniu nking chamlou khang topics khou louna bam bammei hei The Love of God Sustain Us twmei hei louna bam bam e. Mi tuang latdyn khou hei kamei ruina aniu meic guayna khang kau palou puni the, nchamlou puni, dilou puni. Mantau hei scripture hei kumna laalou kan di tho. Mathiumei Ravguangc tuang ringhmei tuang latkaeng kingchamlou khang khatni zauchamlou khang, latding guangc tuang Isaiah 46 tuang 4. Isaiah chapter 46, verse 4. Ai hei nangniw tuang Ravguangc e, kumna nangniw ganvthai keyna, pipuang nziu key mak san, nangniw ta kadatlou puni. Ai rui nangniw ta kasiamhlou the, kumna nangniw ta kadatlou puni. Ai rui nangniw ta nkhavlou puni, khatni kalou puni. Khat kingchamlou dau kho. Kalumlu 173 tuang 26. Psalms number 73:26. Alung khatni apumc hei suan key nuh e, tiki Ravguangc hei apumtan e. Akhang kage naimei kapumc kiu kamei hei e. Meic guayna ru khou Ravguangc tuang siam gayna naimei sw kani tho. Meic guayna gaymei tingzin, gaymei zingmangc twna sa ni tuang e tiki thu, meic rammei lay khou han pat pw thu gaymei zingmangc tw kan ni the. Ntamv nimei tuang, mang gay kadimei tuang kumna tat pi zaeng khou rui na kumna gaymei tingzin. Ai rui chakhwang swmei aram Sanrungpang Baptist Church tuang centenary tuang program personnels kaguayna buna, mi tuang church tuang phuamling tuang kapi kaga swmei, khatni nam tuang zayloumei, khunpu khulak ramei thei, nam tuang asuandai, khatni na sei kabam duh thu rui na thu rui na, aram Sanrungpang Baptist Church tuang tingkum phay khat tangmei tuang centenary celebration khang twna kautowlou tina, kadanna nzianna kaganv rey pana guanglou tangmei kaguayna, sei program personnel nunc pang khou, aniu tuang chakhwang swmei Rongmei Baptist Churches Council tuang President, akhatni na aniu portfolio secretaries nunc, Finance Secretary, kazanc swna sa lak khe, akhatni aniu ta AGS, akhatni na asei mi tuang program khang rui twna gaychamv phungc guanglou khang twna mi tei thu kazanc pa kau puni the. Doctor Latoungam, nzianmei kasuang chakhwang swmei Pastor Heizumei, guang bammei guayna ta abiak thang ruina, kaikhunc khin swna khatni na, Namching Baptist Church tuang khin swna ni, meic guayna ta salam phungc guang e. Mi tuang kaganv kahak hei, lungning sing thang ruina, heikumhmei kakum kan gaymei tiiloumei Ravguangc, akhatni na centenary tuang program khang twna asei hei chaenglaaloumei Pu Ravguangc ta kanganv mak nga, meic guayna khin swna ni, neihlamei ndauh e khatni thuanc ku e. Asei kumhmei tuang program kahak khou hei, neihlamei akhatni na, Ravguangc ta thuanc kumei la kazauhna, greetings kan sa na rui kum phungc e mi kiu thu. Sei hei, aniu aram Sanrungpang khou hei, alau ganv khou kabam guzi thay mak nga, kakalak khou pak ta bammei ganv tuang thu ta ai thay mak khe, muh ta ngam the. Tiki thu, lui mak sini, Ravguangc tuang semrui sw ni the twna puipu nunc rui thoulouna, Rav tuang semrui sw ni the twna, ministry taanc thau rap khou ruina, 80s ganv khou, Reverend Woleng le anei ruina aram Sanrungpang khou hei revival crusade patlou e. Mi tuang timik tei muh bammei tuang ningtow kaluai de re kazaeng thu, nchuna khuina mei meiphu daeng khou dungc a bammei ganv ningtow de re. Mi tuang revival khou tei, revival crusade khou tei meic peyna guang e. Nchu rimei ganv de, kummei tiki, zimang tuang program hei luailou ruina, film ni kap dat tu timei thu, kaganv tei nian hakna luai kakummei twna ningtow e. Kumna sei mi tuang kaganv khou nina, ai rui thaymei, ai rui thay makmei azuh rui nina ata, sei dau thu pari hei ravsangmei ganv rap mak khe, uza le, pari hei ravdui mai o twmei hei, zauc thaymei, zauc thay makmei azuh khou rui akhou sa guangmei tei ai khat sini muh mak ge. Kumna sei nangniw ta kaganv tiksang a khui hei dung khang thu ai sw lak ge kummei tiki thu, kaganv laa sangmei bam khang thu ai rap mak khe. Ganv khat rui katiu bam tina di the. Atuang lungning khou neihlamei khatni nai e. Aram Sanrungpang le aram Sempang khou guang khou thu ai nruangc lat khat sini ping mak ge. Kazaeng thu, kailuang kanei tuang nruangc lat hei nchamh kum de. Kum thena, kandih baih thangc kabam baih thu tanmei ganv khou, luang zuan rammei tei nam zuan baih thangc, area baih thu tanmei ganv khou, nruangc lat hei nina ai kau bak bang a kau pa khang pingmei tuang e. Tiki aram Sanrungpang khou thu nruangc lat sa khang ai ping mak ge. Kumna, tabui bui bam sini arammei lat di the twna nangniw ruina laalou puni de twna mu gay e. Asei hei, ai pou khatni phungc a guang e mi kiu thu, mi tuang pou kiu, Reverend Tamthing Ruivanau twna, DHP tuang director ni swmei, akhatnina coordinator Mister Ikror kanei ruina, ai ruina seikum hei, Sanrungpang Baptist Church khou hei centenary program khang ai tat puni twmei kang khou, as, oja, nahakna madugi ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯁꯂꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨꯀꯣ twna kadilou e. Reverend Tamthing Ruivanao hei kamei aram Sangrungpang khou palou du e tu e. Kamei rangkhui guangloumei ganv khou hei aram Sangrungpang tuang centenary kahouh nimei tuang program tei khou sa tow lu e twna sa e. Kumna seiluan hei Namching khou couple seminar khang twna kata ai ruina contact sw the, resource person ni sw the, resource person swmei na ramh mak ge, nang ruina sponsor ni swlou nina de tw tina mi tuang seminar khang, tu khang, zang khang, kage naimei tuang material kaguayna, gut nimei guayna tei kaniw DHP ruina phungc patlouna, buna Tangkhul Theological Association ruina nkhavlouna mi tuang program hei tatkei khang twna program hei October bu khou tei dinglou tiki, cha chang mak khe, ai naw the twna kamei hei chakhaeng tuang leina ti khwang the, dengue naw the. Kumna nawna gay datmei pun the kummei thu, December khou suai mak sw ru kho, tingkum thu kanuh mak khe twna kaphiatlou tiki, neih khat nungc tei kamei thei dat kan the. Kum bam khwan si thu, kamei thei kan si thu mi tuang program thu success sw mak tu nuh mak ge twna kanow ruina, mi hei Ningthingla Ruiva ruina, agaanv ruina sw ni de twna dingloumei thei layna, ai amikdui thut rou si rouna ai mi tuang couple seminar hei sw ni de twna dawla nei tw kahouh the, asei kumna takeina bam kan e. Kumna kanow rui nina, agaanv ruina taloumei bam e tu thu, Sangrungpang Baptist Church tuang centenary khou tei akai kakhun biak thu rui nina greetings na salam tiilou o twna kadilou e. Kumna ai lou thuan tei devotion laalou lui lena mi khou aram khou guangzaymei na guang khang twna patpi tuang the. Kumna Reverend Ningthing kamei chamdaloumei bam tingkauh ta kan the kummei tiki, kanow khatni katuang staff kaguayna, kumna coordinator Ikrormi Konghai akhatnina katuang junior staff kaguayna ruina aram Sangrungpang Baptist Church tuang centenary ti hei Ravguangc tuang hym khang tat taanc pammei sw kan di tho twna kaniw rui kalumlou lena asei ai guangpui tuang e. Kumna aram Sangrungpangmei thi ningtow pung e kasw kan dai nunc, Reverend Tamthing hei NGO tuang mpeyna lungh kut sina taanc bammei de, kaniw ruina ramh khaloumei tuang mpeyna ni, tai phay thangc ramhmei tei, neih pat zat thu bammei guay khang thu mpeyna nkhaloumei group di the. Kumna seiluan kamei guanglou tang e tu gay hak ni tuang e twna aniw ni Namching Church khou tang khwanna bam tuang e tiki, Ravguangc rui ningmei nai ti khwang the kamei tarey kan the. Kumna katuang salam tei kumna phungc guangpui tuang e. Kumna sei hei aram Sangrungpang tuang hei di gay kamei tuang, tingkum 100 tangmei tuang centenary, aram Sangrungpangmei ti hei tingkum 100 makualou tina asei thu mpeyna kapumc kapiang gay khwang the, lungh luan khou na ramh mak nga bumaengh panty khou nina gay khwang the twmei thu lwm gaymei di ndauh e. Kazaeng thu tingkum 100 Ravguangc ruina makuatloumei twmei hei chiumei thu ramh mak khe. Mpeyna pumtan nai kan di the, ningting nai kan di the, khatnina kangam nai kan di the twmei lwm gay the. Bumaengh panty khou nina nthuihmei phuamling khwang di the twmei thu lwm gay the. Kazaeng thu tingkum 100 Ravguangc ruina makuatloumei tuang centenary twmei hei sei ama khou katiulou kanmei, lu gay gaymei, kabah gay gaymei ruina, khwan gaymei rui sualou kanmei kaguayna ta nina abiak thana thuanc kumei ndauh e. Heikumna asei guang bam gaymei kaguayna ti hei tingkum 100 tuang ngai hei, hei di gay ti thu, tingkum 100 tuang ngai thu tukum puni cho twmei ni tina makumhlou ni e. Heikum thena abiak thangc ruina Poubauhmei Jisu Khrista ruina guang tu lana mei mbaanv kandih khou millennium reign welcome tiimei khou tini nangniw guayna guanglouna po twmei abiak thangc barton tiipi tuang e. Israel kandih khou hei tingkum ringu ringu khou Jubilee sw e. Rek 7 tuang, rek 75 tuang, ramhmei the, rek 8 tuang thay mak e. Tingkum ringu ringu tuang ngai e. Kaniw rui tarina bammei taw thu, tingkum 1000 tuang ngai puni de twmei hei native church mei nunc ta kumna sana bam e. Native church ke tabui kacho tiki Bethlehem khou e. Poubauhmei Jisu Khrista ruina katuang phuamling ta laa khang guang dat nimei ganv khou tei, nowpou, Jisu Khrista, nowpei, Khrista tuang phuamling, sa kidana saloumei tei aniu asei tiningtow kaluailou ni e. Jisu Khrista rui nowpou sw lana, akhatnina phuamling ruina nowpei sw lana neih khat thu charynmei tuang neihla zaeng gaymei tuang nowsuanmei tei aniu mi khang tei ruina rigunna ni bammei tuang the. Hylou bammei thei layna, Bumaengh Nthanmei ruina dinc kasuakloumei thei layna, muhzwng nunc ruina dinc kasuakloumei thei layna, zaeng neih khat suai mak ge aniu Poubauhmei Jisu Khrista tuang nowpei swna aniu kata ariu puni de twmei hei aniu Baptist na tuang ramh mak khe, Khristianmei guayna tuang lwmmei tuang kuidunmei di the. Nowpei akhat ruina nowpou ta ariu khang karuhmei tei kumna, aniu Khrista tuang phuamlingmei guayna ruina mi tuang tingmik khat, tingmik khang tei aniu karuhna bampui tuang di the. Asei hei meic guayna ta ai rui kumna kariatlou ni e. Khristian sw pareymei tuang pary ai ruina lwm gay e nthuan hei, suai mak kalan kiu souvenir release mei ganv khou, aram Sangrungpang ta kumna Khristian kahow kan tho, thow thow tei ruina Khristian hei kahow kan tho ramhmei thei, zaylou kan tho twmei guayna pat pung e tw ning e. Asei Poubauhmei Jisu Khrista hei Ravguangc akaipouc e twna lwmlou lana baptize sw puni tu, saengding meiding la kumna, Jisu hei Ravguangc di ta akaipouc di the twna laaloumei tuang tingmik akhatnina, Khrista rui theihmei tei aphaan ding e. Ai kamei le thei cham the, apaap khou rui kamei theiclou the. Kum thina kamei theihmei ta ngamna ringcthau damei tei ai kadam lan cham the twna water baptism, dui khou baptize swmei tuang kadam tei aniu lan cham lana aniu Khristian swpui tuang the. Mi tuang latryan tei asei muh thipui zaeng khou rui asei, aniu rui chakhwang swmei oja Dimguang ruina Khrista tuang phuamling guay hei backslide sw dat the, thei kei da ngam the, nguay kei da ngam the, nguaymei na ramh kata thu maan ngam the twmei hei daic thau saeng thau reymei developed country khou azuh khou tatpui kang khou how e twna ni sa the. Tiki thu sei aniu khou thu mi guayna tei thayna thayna thei kazauhloumei, tangkhin kazauhloumei ramh nga revive sw dat lana, resilience kadat pat dat lana, ringcthau dat lana, kazik kasat than dat lana, aniu Poubauhmei rui aniu ta laa khang guang nimei tingna pi zaeng khou ruina chamdanv chuyna chamdanv thau ra kho twmei ni asei reymei lat swna meic guayna ta karianpui tuang e. Latryan aniu swlou kamei tei, minister ruina, nang Jisu ta kiu nang lungning sing the laalou chang tha. Jisu hei na Ravguangc na kaipouc e twmei nang lwm tha. Lwm the. Jisu rui nang theiclou the twmei nang laa tha. Laa the. Kummei thu sei khou rui thau lana, ravbaihmei ta ning dam mak nga, Jisu na ta nang Ravguangc na ta swna nang laa ni tha, laa ni the, gay the kummei thu, asei khou ruina baptize rui kho twna baptize lou the. Kaganv kakhou, Holy Land tatmei ganv khou, asei hei kala speaker kaipui twna samei pui tei, anei hei Holy Land tatmei ganv khou, sangayna, Kana khou, Poubauhmei Jisu Khrista rui now suanmei bam khou attend swlou kamei Kana khou tei guangmei ganv khou, mi khou tei gut puki, meic mpeyna rui guang a, now suan latryan nrian da bammei ta how the. Kum thena, anei ni khou, tingkum gaydau thu the anei lungcchammei tiki, anei tuang now suan latryan tei muh thi ta, kaluai da khou ni twna anei gu den lana, Kana khou, Poubauhmei Jisu Khrista ruina, dui ta drakha dui tii mbuaimei, akhatnina, meic guayna ta suaihiamlou kamei bam khou tei gu ding dat lana, now suan latryan kathan anei nrian da re. Renew tiswlou da re. Ai rui sei mi tuang pary katina khuak palou bammei kaba ki thu, Jisu Khrista Ravguangc kaipouc the twna lwmlouna baptize sw lana, aram Sangrungpang hei Khrista tuang phuamling lingthau kapui tuang e. Tingkum phay khat lungc khou hei, Khrista ta laalou reymei nunc tuang tingmik, Khristian sw pareymei tuang maansei nunc thu taw tarey ngam kan the tiki, katow kana kakik kata swna aniu lungc guang damei, tingkum phay khat tangmei tuang ngaidai khou kazauh bammei aniu guayna, nang tuang latryan atuang latryan, Khristian ta makmei aniu pang khou kazauh bammei thu, baptize makmei aniu pang khou kazauh bammei thu, ai rui nangniw ta mi tei address sw lak khe. Tiki thu, ai Jisu Ravguangc kaipouc the twna, laa ni the twna, baptize lou kamei kaguayna, nang tuang latding tei, mi khou tei fail sw pw khou rui na sei, phuamling tang khin kei pi tuang e. Mi tei fail sw pui zaeng khou rui na sei, Christian phuamling hei mit kei bammei tuang e. Mi tuang latding tei ding tip bam san, Jisu hei Ravguangc kaipouc e na laalou bam san, gay thangc ai rui taloumei bam kathuina khou, Christian swzin swzamei ti hei, Moreh Christian twna aniu thu nzaeng nunc thu sa nai. Kazaeng thu, kakhena swmei tuang, mpaeng khou na Christian society kazauh tuang. Tiki kalungning sing thangc Christian sw makmei ta, theological term khou thu salvation phang makmei twna kau e. Aniu rualou khou karingh bam maengmei twna sa e. Karingh bammei kamei, phang kamei maansei thu, chakhwang swmei oja Dimguang, salvation phangling kamei maansei thu, tabui tabui tuang mbaanv tuang daic thaumei zu rui guang sini tabui nungc sini kamei han ni tarap mak ge. Europe thu bammei Christian guay tei, America thu bammei Christianmei guay tei, salvation maengmei Christian tina e. Kazaeng thu kaniw bumaengh khou ring ti mak di hei, theihmei maansei ta thu, thing gaymei kaman kungmei ndung thing phauh thing rui na, kapak nzin ziloumei tw rui na, ntei tina, khat sini kalung mak ge, nzaeng phay ta bammei ta how puni. Hindu ravchaptatmei nunc rui na, asu ganv theihmei ganv khou, phey mphuanmei rui kagiatlou lina, thing gaymei tei rui lou lina, thau dui bulou dat lina, mai nteimei kang khou, zip zu zu na zip bam de. Karou nganvna, nrih rui na, kabum bau lina, nchan bau lina, mai ntei nteina, butna na ntei kai mak san, thau butlou dat dana, Hindumei nunc tuang crematory bam khou tei zauc e tu mai ntei kai kan e. Ai rui na, mei lungning khou khim khimlou kamei khat nai, akaina, akhat, Covid ganv khou tei, hospital khou thei the twna kai khou ni tii mak khe. Kumna, ntai khou, Hindumei nunc ta nteimei bam khou tei ntei kan e. Nthuan thu gaeng thau pwki, mei muat katina lailauna kalouna tii guang pw e. Rav bam tei si akaina tei khat sin the, kamei ring bammei kang kathu, akaina David pu thei, mai katina hi sina ala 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 li tu bammei de. Mei phung gaanvmei ganv khou, katina kahi maanmei ganv khou, kadaeng ransi de, kalei ransi de, kau ransi de, kaluang de tiki thu, Covid ganv khou kamei theihmei kang thu mei rav tiki khat si kalung dam mak khe. Zu zuna kumna mut ngam kei kan e. Kazaeng thu, kamei theihmei de. Bumaengh khou theihmei maansei ti thu, ringh bam makmei maansei ti thu, paap taanc bam tini taanc zu zu kan ni de. Paap taanc bam tini, lou nsuang a kumna kapaap tei rui kapuat chang kumna lungc bam kan ni de. Tiki thu karingh bam nai maansei thu, zan akhat, zan pum zei pum sw tipi zaeng khou rui na, satuanloumei, tumanlou kan sini, ningmaan makup malou kan sini, taanc tuan tanilou kan sini, he, ai lat ning the, ai maan e, Ravguangc le, kaipouc le, ai suai ding the, kuaklou twna kamei confess dat kan ni de, lunghlaic dat kan ni de. Kazaeng thu, kamei thu ringhmei mei de. Aniu rui na mai kahimei ganv khou, abaanc hei mai kahi the, abaanc hei mai kahi the, sw the, sw the, laganlou twna aniu sa mak ge. Kahi zai, sat pat zai, kahi nian, sat pat nian. Kahi pi le, sat pat nuang de. Kazaeng thu, nang ringhmei maansei tina, theihmei maansei rui na mai kahi sini tabui ni si, sat dat ni twna the. Kaluang ni twna mak ge. Mei tei lak khatna de bumaengh panty khou. Asei, maansei kasing rav ni gay ni thay mak ge. Jisu Khrista ta laalou si sing a, karingh bam si sing a nai kamei maansei thu, tabui nungc sini kamei mit dat ni twna mak khe. Tabui nungc sini mbaanv tuang thala rui na kata tima ni twna mak ge. Kazaeng thu ringh bam twmei thu, meic rammei lat khou everlasting life, ringcsuangmei panty twmei thu, tabui nungc sini ma ni, mi temporary life ramh mak ge. Mata khatna khang, khum gay khou na ramhmei thei, pup gay khou na ramh mak ge thei, ganv tu gay khou na raning tuang ramh mak khe. Ganv tu si ni, pumh suan kei puni, lungcsi kei puni, pingramhmei tuang azu suri ganv guang puni, karingh bam nai kamei masei, tabui nungc sini compromise sw ni tu ramh mak ge. Mei na thu, aniu thay nthanlou khou twmei hei, reymei swna kumna sa towlou ni pu tuang e. Asei aniu tuang theme mei thu gaysina tiilou the tiki, ai rui lwm gay e nthuan e aniu tuang theme hei. Suai mak nga, nthuan ruina mi tuang theme hei ni aniu makum cham pung e tw ning e. Mi tuang theme hei khui ni hylou bam the. Mi tuang hylou bammei theme hei, mpeyna, zan nei ni thum kaphian kai bam khou thu nai nimei tuang theme the tw ning e. Tiki ta akhang swna tiiloumei topic hei sei hei, The love of God sustain us. Ravguangc tuang nzianmei tei rui aniu ta sei nganv tinailou bam e, sei nganvna aniu ta tiringlou bam e, asei nganvna aniu ta dulou bam e, kapuanglou bam e, tiilouna bam e twmei the. Tiki sei aniu tuang theme mei thu, zaupui thei, mpeyna, mi khou hei, laatow ni pi tuang nai khang e twna lwm gay the, nthuan ruina mi tuang theme tei thu aniu zauc khou. Honouring the past. Ri kanmei ganv ta tei, kakhan kai dat lana chakhwang sw khang nsu rauh khang ramh mak khe. Mi tei ningsum khang ni ramh mak khe. As, adih gay kan tuang tuang sini tei, ri kanmei khang ta chakhwang sw khang. Kummei tiki, guang dat nimei khang nina, aniu ruina, mi khang tei rui chang phang a, mi khang tei ruina twna chamdanna bammei, mi ta tei e. Embracing. Guang nimei khang ta tina, laatow nimei khang ta, aniu khang chamdanloumei khang ta, mi tuang panty khang tei, mi tuang guangcdic khang tei ruina, aniu machunna bammei, chamdanna bammei twmei tuang Christian tuang kadai swmei twmei tuang ti ning e. Ntaw taw lungc bammei tuang panty, nang ruina swsui bammei, swsui makmei, kaigay sam gaymei, maengmei, lungcsimei, lungcgaymei, swanmei, tanmei, mpangmei, ningtingmei, howgaymei, howsimei, nai bammei hei ramh hei. Guang nimei khang ti de aniu tuang machun tho. Asei akhang chachang mak khe, asei lungcsimei the, asei apumc swanmei the, ai asei thu ningting mak ding e, ai thu mpangloumei panty de twmei tei. Mi khang tei rui aniu ni, meic chun swmei ramh mak nga. Guang nimei khang tei rui aniu, mi khang tei lungninglou aniu mbaanv khou, mata khatni tuang panty khou, lung khang, bam khang twmei aniu tuang kadun swmei aniu tuang focus aniu rui tamhmei di the. Tiki thu sei, the love of God sustains us. Ravguangc tuang nzianmei tei rui sei nganvna aniu ta tiilou bam e, ramhmei thei tinailou bam e, twmei khou tei, asei mata khatna makumh kai e tw thu, mi tuang lat bam hei, ai ruina pa ta kaluai mak sini, Isaiah, aniu tuang scripture portion tei tisui sin tiilou the. Isaiah chapter 46 tuang, scripture portion kanei kading khou na phak panilou tiki nai. 46 tuang 4 hei. Mi tei zauhmei ganv khou aniu ruina howmei thu latkaeng kaneina ai ruina quote sw ni e. Mi tuang latkaeng kanei hei tabui cho tw thei, mi khou hei verse 4. Heikumna sa e. Ai hei atuang Bible kahiak nsunmei tei phu tin sin tina the. Isaiah 64. Program committee ta ai rui nuh ti thu, alaumeimei ta zimang ti o, kalaan akhang ti o twna sa tuang e tiki thu, zimang rana tii rap tiki, mik simeimei ta zimang tiimei twmei hei. Chapter 4 khou tei, aniu Isaiah chapter 64 tuang verse 4 na tei, ai pa kaluai tini e. Since ancient time, no one has heard, no ear has perceived, not eye has seen my God beside you, who acts Atuang version hei tina baihmei tuang the. Zauc kaluai ta ni the. Akhang kaganv tina ti tho. Isaiah 46 tem. Mi khou tei ai ruina version hei pa kalai bam khou rui the. 46, verse 4. Gandai suzi tuang e tei amik thu si gandai twna khang e. Verse 4. Even to your old age and gray hairs, I am He. I am He who will sustain you. Kaluai tana sa ni e. Ai ruina nang khou kadi e. Mi kiu thu nang tuang gandai guang a nang samguayna pipuang sangau pa bam pu sini. Ai hei nang ta kapuanglou tan tan puni de, nkhalou tan tan puni de. I have made you and I will carry you. I will sustain you and I will rescue you. Ai taw pa bammei ruina Revised Standard Version tine. Ai ruina study swloumei thu King James khou study sw, mi la kaeng tei katina akhang confuse tat ti kum tine. Mi khou kumna sa e. Ai rui nang ta, nang ga sw gandai kaina suan baeng kai bam pu sini, pipuang samngau, kara poupei kai bam sini, ai hei nang ta nkhalou tan tan puni de. Ai rui nang ta kapuanglou tan tan puni de. Ai rui nang ta mi damclou the. I have made you. Ai rui nang ta kasiamhlou the. Mi khou hei, meic rammei lat the ai katina quote sw dat ni e. Isaiah tuang lakaeng hei. Mi hei akhang tiiloumei tuang topic hei ruina, the love of God sustained us. Asei hei pipuang samngau kaina gandai guang ti sini, tingkum phay khat tang ti sini, aram Sanrungpaeng Baptist Church hei tingkum phay khat tang ti sini, ganvsw gandai guang ti sini, church tuang panty hei tingsaeng guang ti sini, European mei kumna, America mei kumna nangniw thu suan kai khat ra bam ge. Nang gandai guang ti sini, pipuang samngau guang ti sini, mi tuang kaba ki thu mbaanv tuang, daic thaumei tuang thala ruina, mbaanv tuang thala ruina nangniw ta zin guang bam pu sini, ai rui nangniw ta kapuang tan tan bam puni de. I will carry you and I will rescue you. Nangniw ta thuak patlou tan tan bam puni de. Heikummei tuang mbaanv tuang thala khou nangniw bou ni tu ramh mak ge. Ai rui kapuanglou bam puni de. Ai rui nangniw ta nkhalou tan tan puni de. Mi kiu tabui zaeng khou ruina, the love of God, Ravguangc tuang nzianmei tw ruina. Nzianmei twmei hei mpeyna nai aniu thu. Aniu maansei swna ni khat khat ta nzianna lungc de. Khouringh khouna ta nganvna aniu nzian e. Aniu tuang kaisamh ta nganvna aniu nzian e. Aniu tuang kailuangc ta aniu nzian de. Mi ramzian tei ra khat di e. Ravguangc ramzian twmei bailat la re. Ravguangc ramzian twmei hei Hebrewmei lat khou thu ahab tu e. Isaiah hei Hebrew khou main scripture tei zauc e ti thu. Ahab. Greekmei tuang New Testament khou aniu zauc e ti thu, For God so loved the world. Ravguangc rui na mbaanv hei ti kam nzian e twmei hei agape. Meic mpeyna rui thayna bammei lat di the. Aniu Nruangmei guay thu Greek ni chimpha di the. Nzianmei lam khou thu ni agape, agape, agape rui pei padik bammei di the. Mi tuang kabaling khou aniu sei, mata khatna makup kailou khou kazaeng thu program committee rui na khang tiilou bammei tuang, the love of God sustained us. Ravguangc ramzian tei rui aniu ta sei tinailou bam tuang e, tiringlou bam tuang e, tii kapuanglou bam tuang e twmei hei. Ravguangc ramzian ka ahab kiu. Ravguangc ramzian agape ki twpui chu tei kaba zaucpui the. Hebrewmei tuang lexicon khou zauc e tei, the desire, tarimei. Ravguangc ramzian e thu tarimei rui padik e tw ni. Katuang baansiam kaguayna tei kamei tari bam di tw ni. Akhatnina delight. Mi khang tei kamei mpeyna kalunglou tuang ni, neihla tuang. Mi khang tei kum timei thu, Ravguangc rui na maansei ta nzianmei hei kapam khou guang pat khang tei ruina, kamei sw khang tei ruina, kalat chulou pu khang tei ruina, kalat diu talou pu khang tei ruina, kalung thaylou pu khang tei ruina kamei tari e tu ni. Ahab tw bammei hei, agape tw bammei kiu, tarimei, charynmei tuang e. Heikum twpui zaeng khou ruina, Ravguangc ramzian ruina sei aniu ta sei nganvna tinai la bam tuang e twmei kiu. Aram nam simei guay pa maengmei masei nai dai. Aram nam si, sorry, ai ni. Tingkum ruhna pung nam sing khou bam twna, asi khou nam singmei zei thulou twna khwan hinui. Aram Sanungpangmei, ai paap kasi mak ge twmei nai bo. Ai lat saram zan mak ge twmei nai bo. Ai apanty khou meic rammei ta ai ning kasilou zan mak ge twmei nai bo. Ramh mak ge thei, ai simei taanv taanv mak ge twmei nai bo. Ramh mak ge thei, nowpu kakhou, chana kakhou, sanrei kakhou, puna kakhou, puina kakhou, ningtan kakhou, khat khat ta lungning tii kabiulou zan mak ge twmei nai bo. Ramh mak ge thei ai latpiumei de, latliam zan mak ge twmei nai bo. Mak ge. Nangniw ma khou ding bammei ai ni, pastor e tw bam sini ai ni latliammei na khat swna lungc guang de. Kummei tiki sei nganvna Ravguangc ruina tingkum phay khat tang sini aniu ta tinai lou bammei twpui zaeng cho. Nang rui gay twna ai rui gay twna mak ge. Gaeng sw la riu nzianmei. Nang mi khou tei gaypui lun sw la riu. Ravguangc ramzian ruina sei nganvna aniu ta tinai lou bammei hei, nang gay twna ai gay twna mak ge. Kamei guay ta, katuang bansim guay ta, kapam khou ngalan guang kandiu khang tari pui zaeng khou ruina, asei nganvna aniu ta tii kamut kamei mak ngalou bam tuang e. That is the very message. Mi tuang message ti de ai rui sei tii nimei kiu. Ravguangc ramzian tei ruina aniu ta sei nganvna tiringlou bam tuang e. Aniu tuang contemporary language khou thu, Rav rui nzian lang pui zaeng khou rui sei aniu ring bam tuang e. Rav ruina aniu ta nzian mak tuang khwan ni thu, ni khat nungc twna kamang kai kan tuang the. Ni, Rav rui nzian lang khou rui bam tuang de, kummei tei ni khat nungc twna ravzay kan tuang di the. Rav ruina nzian lang pui zaeng khou rui sei aniu ring a bam tuang e. Tabui zaeng khou ruina, nang gay twna ni, ai gay twna rap mak ge. Nang ai gay twna rap mak ge tiki, kamei rui nzian lang pui zaeng khou na ruina sei aniu naina bam tuang e. Aram Sanungpangmei, tingkum phay khat lungtang bammei hei, aram rui sw sui twna cho? No! Absolutely no! Kirou mak ge. Ravguangc rui nzian pui zaeng khou ruina, mei Khrista rui suamlou kanmei phuamling hei tingkum phay khat tang mak tu nuh mak ge twna makuatloupui tuang de. Ravguangc tuang ramzian rui rap mak ge tw thu sei hei aniu tabui nungc sini mi tuang tingkum phay tangmei tuang ngai hei ngai tuang ni tu rap mak ge. Ntaw thu mi tuang church tuang panty tuang luan ti the. Mi tei rap makmei khat zauc da khou, Sam tuang Bible bam tinina, kalumlu tuang Bible bam khou quote swloumei tei aniu how e. Mi kiu rui tabui da bo tiki, mi tuang tei ruina aniu howmei thu, Ravguangc hei atuang pumtan e. Scripture portion swna aniu tuang kalumlu 73 tuang 26 khou tei, latkaeng khatna ai rui quote sw ni e. Jehova Ravguangc hei atuang pumtan e. Asei hei aniu rui taanv bammei guayna, aniu rui sw bammei kaguayna hei kapaan khou na ri de. Kamei rui hamh mak khwan ni ti thu, kamei rui ramh mak khwan ni ti thu, mi hei ngam ni tu ramh mak ge. Mi taanv pat ngam ni tu ramh mak ge. Mi hei nai ni tu ramh mak ge. Ravguangc tuang pumtan khou na ti de twna ngangloumei tuang Psalmist ruina, kamei rui sw bammei guayna hei Ravguangc hei atuang pumtan e. Ai rui sw bammei guayna hei kamei rui de twna Ravguangc khou credit kamei rui tii e. Mi tuang latkaeng tei asei hei muhzwng nunc ruina dincloumei theilayna, asei hei aniu tuang pumtan ningting kaguayna hei Ravguangc khou rui de. Kumna 46 tuang Isaiah tuang tei kaluai dana ai kumna zauc da ni he. Mi kiu kamei ruina aniu tuang puat kaguayna kamei rui phungclou e tu e. Aniu tuang puat kaguayna kamei rui phungclou e. 46 tuang 4 khou tei zauc e the. He will carry you. I have made you and I will carry you. King James Version khou thu, ai rui na nang tuang puatrit kaguay ni ta ai phungclou e twna sa e. Mi tuang puatrit phungcloumei hei Hebrewmei lat khou thu, ikaina nunc rui na, saibungc nang lecture sw ra the Hebrewmei lat, Greek lat quote sw tat ni twna sa e. Kummei tiki ai English khou kabah guang tak makmei kasa nai pi zaeng rui mi tei ai zauc dat dat bam tine. Puatrit phungcloumei twmei hei Hebrewmei lat khou kumna sa e, nasa tw e. Nasa twmei kabah thu pronunciation kanei si sw e. Nasa rui nasa tw, nasa rui nacha tw. Nang tuang atuang puatrit phungcloumei tei, puatrit phungcmei tei nacha. Mi tuang kabah ki thu, nchumhmei na nang tuang puatrit ta ai phungc khalou twmei, nang phungc ngam makpui zaeng khou rui ai phungc khaloumei tw tuang ramh mak ge tw e. Isaiah 46 tuang verse 4 khou, ai rui na phungc khalou bammei twna sa bammei latkaeng hei King James Version khou tei zauc e the. I will bear. Phungc khalou puni tw bammei kiu. To lift up. Atuang puat phungc khaloumei twmei kabah ki thu, ata kapuang kauh thauloupui tuang e twna sa e. Ai suan kai kanimei ta, ai bou kai kanimei ta, ai kai kanimei ta, katun kauh thauloumei tuang, kapuang kauh thauloumei tuang de. Maansei kakhat tuang puat, maansei kakhat tuang puatrit phungc khaloumei twmei hei, nchumhmei na katuang ryanramei ta phungc khalou tuang arap mak ge. Ravguangc rui na maansei ta phungc khalou puni de twna sa bammei kiu thu, kapuang kauhlou puni de tuang de. Englishmei rui na thu aniu tuang puatrit hei phungc khalou tuang tw sa e. Hebrewmei lat thu nang ta kapuang kauhlou khang de twna sa e. Hei zaeng khou rui mi tuang kathuk tei ai la ni pi zaeng khou rui na nacha twmei latkaeng tei sinsw twne. To lift up or to raise you up. Nang ta zay thaulou khang e tw e. Atuang puat tei kamei rui phungc khalou mak ge thu ai bou kai kani tuang the. Ai kai kani tuang the. Kummei tei kamei rui zay thaulou dat tuang e. Nai bammei tuang atuang status khou tei rui na kauh dat khang, puat phungc mak khou ta bammei tuang stage khou tei khang suang kauhmei dat khang ata zay thaulou tuang e twmei nacha twna kauh e. Asei aniu tuang 46 Isaiah khou sa bammei hei, nang gandai kai the suan kai nuhpui tuang e. Kandihmei tuang swna thu, tingsaeng guang tei suan kaimei twmei, kandihmei tuang mahousa ti di the. Kummei tiki thu, nang pipuang samngauh puang pat bam pu sini, gansw gandai kai bam pu sini, ai rui nang ta kapuang kauhlou bam puni de, ai rui zay thaulou bam puni de, ai rui nang ta nkhalou puni de. I will sustain you. Ai rui nang ta tinailou tan tan bam puni de. And I will rescue you. Ai rui nang ta thuak palou puni de. Ai rui lwm e, phuamling tuang panty khou, Christian tuang phuamling khou, bou kai nuhmei tuang stage peyna nai, pastor khou swna aniu nina kararak thu as, aliau ding thi ta, gay mak khe ta mei thu, taanv kani thi ta, sa palak khe ta twmei tuang lungning tangkhinmei tuang moment na khatna khou thu backslide swmei tuang khuang ganv guang e. Kummei tiki thuak paloumei khat nai ti khou rui na, aniu hei ta kaina, tan kaina bammei tuang e. Mi tuang Bible la bam samei hei last word tei, I will rescue you. Ai rui nang ta thuak palou puni de ramei the, ai rui nang ta kanlou puni de. Mi tuang thuak paloumei twmei aniu thu kahow khou rui nang khamhmei nganvna, paap khou rui thuak palou the, suan kaimei khou rui thuak palou dat pun the, ningmei, tang makmei azuh khou rui na aniu hei backslide sw bam sini, kamei rui thuak palou dat puni de twmei latkaeng hei asei hei kakhan kai lena, o, Ravguangc tuang ramzian sarin de ni, kamei rui na ata gay kani khou tarimei hei ni, atuang phuamling de kamei rui na daic thau kanimei khang kamei rui tarimei hei ni, mi tuang tarimei paan khou rui na, kamei rui na asei nganvna ata patloumei tuang maeng ata makalou bam ding e, kapuanglou bam ding e, zaylou bam ding e. gulouna bam ding e, protect lou bam ding e twmei tei aniu mi tuang latkaeng khou rui how e. Mei ta tei e, the love of God sustain us. The love of Asa, Ravguangc tuang nzianmei tw ruina aniu ta kamei ruina kasiamhloumei twmei hei, He made us to be flourish, to be increased, to be lift up. Aniu thau nuh khang, ringcthau nuh khang, kamei rui aniu ta phungc khaloumei hei, asei hei, aniu swan kei khang ramh mak ge kummei tiki daic thau khang e. Kazaeng thu Ravguangc tuang ramzian ni charynpui tuang e. Kamei ruina nzianloumei paan khou rui asei hei aniu tabui nungc sini aniu hei swan kei khang ramh mak khe. Kazaeng thu kamei ruina aniu ta gay thau kani khang kamei ruina tarina bammei tei asei thu, Poubauhmei, nang ruina nzianloumei paan khou rui ding the ni. Nang rui nzianloumei paan khou na rui asei arammei hei tingkum phay khat tang bam tuang ding e ni. Nang tuang nzianloumei paan khou na rui asei hei Khristianmei khat swna ai lungc bam tuang ding e ni twmei khou tei aniu ningtowlou lana asei tuang tingzin hei, the love of God sustain us. Ravguangc tuang nzianmei tw ruina aniu ta asei nganvna tinailou bam ding e twmei tei aniu lungning kalou lana Ravguangc ta nzianmei khou, kata chakhwang swmei khou, kata nzianmei le kata chakhwang swmei ni tw ramh mak nga, kalat piumei khou, katuang lungning tineila khang, Ravguangc tuang lungning tineilamei ramhmei ramh mak ge. Ravguangc tuang hym lungcdauhmei ta tei e. Khristian akhat tuang kaman kungmei tuang responsibilities tei to glorify God. Ravguangc tuang hym lungcdauhmei twmei ti the. Mi khang tw rui asei hei, Ravguangc tuang nzianmei tw rui asei aniu ta tinailou bammei hei, Ravguangc tuang hym lungcdauh khang e. Nang tuang panty, atuang panty, saengmei duimei nai bammei lungc khou, Ravguangc tuang hym lungcdauhmei Khristian akhat khat sw khang aniu meic guayna karam kho twmei hei, taw mi tuang latkaeng hei salou lana asei tuang tingzin tuang makumh chap nimei tuang lat bam mi khou rui nganvmei sw kan ni the. Chuloumei guayna ruh khou Ravguangc rui suaihiam gay ni tiiloumei sw di o. Amen. Ravguangc hymdaihmei sw kan diu. Sei aniu tuang speaker ruina Ravguangc tuang ramzian twmei tuang lam khou, duinamei lungc khou, sasuina, meic guayna khang dinclou kan the. Dinclouna bammei aniu tuang speaker, azaru khou Ravguangc ruina suaihiam bumei tiiloumei akhatni aniu kingtowna bam bammei nunc hei, aniu tuang lwmmei tuang panty bu kumei akhatni daic thaumei Ravguangc ramzian khou tei lungc patna bammei nunc sw kho twmei tei kumna karian kruilou nimei tuang the. Kumna aniu ntau tuang duan khang swna thu kumna luai kai puni the. Closing hymn hei hymdaihlu khou 67, The Love of God twmei hei nai e. Mi lu hei, choir nunc guay ruina kaganv hei kumna taguang lana silou puni. Kum kan e tui thei, lu luailou lana aniu kabam kabam khou dungc kailou kan e tui thei, meic gaymei na kha huayney nchammei kaganv hei kumna lou puni. Huayney nchammei kaganv hei nthukmei swna athuan kadau aniu ta kaina bam nimei tuang program khang hei kalum puni. Manzianmei speaker nunc guay khang kalumlou puni. Program khou hikailouna bammei nunc guay khang, salou swlouna bam nimei nunc guay khang, aniu nthukna kalumlouna bam puni. Kakum kaganv gaymei tiilouna bam khang kalum puni. Kandih tuang katuang nuhmei guay khou ruina laaduaklou khang aniu meic guayna kalum puni. Kum e tui tui thei, meic gaymei tuang ravsuai nimlou khang hei, Meinganlung Kamei, Pastor, Guangram Baptist Church kamei ruina meic gaymei tuang ravsuai kumna nimlou puni the. Lu tei aniu meic gayna howlou e tui thei, Ravguangc ta thuanc kuna meic gaymei tingthauna swn chamlou khou. Hello, check. Hello, check. Hymdaihlu khou 67, KEB 3x4. Ravguangc ramzian hei daic liang e, baleymei sa tangc thuy mak ge. Baley rui sa tangc thuy mak ge. Kauh liangmei ganvchuang tari e. Nac liangmei truai nganv gay tang e. Khuaymei kanei bung kei khwan e. Ravguangc kanac tiilou. Jisu hei rui zay kariulou. Kapaap khou rui kuaklou. Ravguangc ramzian adih dai cho. Adih kha than cho ngam cho. Thanmei nunc le baanchara nunc lu. Mi hei tingsaeng swan e. Kandih ding hei luai guang pwkhou. Kandih guangcdic guay maan pwkhou. Tau hei huayney zihmei nunc rui. Ching le tawdai khou kau puni. Khou kiu nganvna Ravguangc ramzian. Kachan makna nai ni. Adam kikta thuakloumei hei. Thanmei nunc lu sw ni. Ravguangc ramzian adih dai cho. Adih kha than cho ngam cho. Thanmei nunc le baanchara nunc lu. Mi hei tingsaeng swan e. Duipui dui ta muk sw sini. Tingpuk ti hei che sw sini. Tingziang guay kolom sw sini. Meic kapumna rui hi sini. Ravguangc ramzian hei hi pwkhou. Duipui hei thip puni. Tingpuk tinlou padik sini. Kazihlou san lage. Ravguangc ramzian adih dai cho. Adih kha than cho ngam cho. Thanmei nunc le baanchara nunc lu. Mi hei tingsaeng swan e. Meic gaymei kabang bam laalou kan e ti thei, aniu tuang program duan guay Ravguangc rui na tina zay suakloumei khang ta thuanc kumei tuang ravsuai suailou khou, sa kanmei kaguay khang tei aniu kalum puni. Kalummei ganv khou meic guayna tuang ravsuai nimlou khang hei, meic ngalung kapmei Pastor, Guangram Baptist Church kamei rui na meic gaymei tuang ravsuai nimlou puni. Meic pou rui na mi bam khou guanglou tang lana meic gayna ta zayloumei sw pu diu. Aniu damcloumei kaipouc ta meic guayna chakhwang swna kalumna kho. Tingkauh thangc ringc bammei aniu Pu Ravguangc, zauzian suaihiam kaipouc aniu Pu, Nang zauzian hei dih sarin cho. Maansei niw rui sa ngam makmei pang thang nang rui nzianlou nang khaloumei khang ta daihna thuanc ku the. Twna Poubauhmei, aniu tuang duan guay hei kahow thau ramei khrui kachiam akhat akhat swna gayna aniu guay tuang program duan guay hei ta keylou the. Tau niw luai pat kani bi ganv khou nthukmei swna nthuan hei aniu tuang duan gay ranvmei naimei khang tei kaluaina nang khou nsinlou e. Mi tuang program duan guay khou tei ta key nimei duan tei akhat akhat swna gayna Poubauhmei nang zauzian paan rui mbuna ta key ta ngam ni khou ni nang khou suaihiam nei bi tuang e. He ringhmei Ravguangc, aniu pupouc swmei, chakhwang swmei apou, namni ni nang rui ni keylou biak thangc rui nang tuang gaychamv dingc guang bi ganv khou laalou pi paan khou rui, asei aram Sangrungpaeng mi tuang kailuangc khou hei nang tuang gaychamv tei tisaeng tidai thauna, nang rui tingkum phay khat lamluailouna lungcduang guanglou kamei tuang ngaidai hei raeng patlouna Pu Ravguangc nang ta thuanc kuna bammei nang zauzian hei charin pi tuang the. Kumna Poubauhmei, mi tuang gaychamv paan khou rui mi tuang phuamling hei bumaengh panty khou chaengringh thauna guang da nimei kaganv kaguay khou ni gayranmei swna Poubauhmei nang rui kahawmei noupei akhat swna lungmei phuamling member sw ngam khang nang tuang suaihiam tiilou o twna huayney pi tuang the. Kumna Poubauhmei, nang tuang riu ganhmei zingmei bam khou nang rui tigalou pi paan khou rui ntaw thu gaymei nac nunc swna aniu lwmmei panty khou laatow kanmei khang ta thuanc ku the Poubauhmei. He Kaipouc Jehova Ravguangc, nthuan tuang duan azuh khou, kaikhunc kathuic khou, members kathuicna khou, guanglou bammei maansei kathuicna khou, nang tuang charynmei tuang zauzian, suaihiam pumtan paan khou rui, zaeng gay daihmei tingmik aniu laatow pwkhou, mbuna nang ta thuanc kauhna thuanmei tingmik tiswlouna, aniu tuang duan hei khou thau namei khou ruina, luai pat mak phauhmei lungc khou, tingsaeng hymdaihmei, Ravguangc nang tik nang gun tei, tindauhmei program gaymei tiswna nang rui, mi tuang ngai hei, kaluaina lamluailou pu diu khang ta rui, aniu khang rui, theina ringcthau dat kanmei, kaganv kathuicna khou aniu ta lamluailouna bammeipu, Poubauhmei Jisu Khrista, Emmanuel nang zanc khou kat gulouna thuanc kuna nei e, Jisu zanc khou rui, Amen. Hello. Aniu tuang program nthukmei kalang khat thu luai kei the, kum bam sini aniu Singspiration ganv tei, kumna ngailu zaem khat kanei luzaymei nunc guay rui chaengzaylouna bam puni, mi tang tei, aniu khang guest singer guangna bammei khou rui ni, lu haymei tei aniu kingtow puni, aniu ryanramei sini, mata khat kadam khaeng chamlou khou twmei tei kumna tiningtow palou dat tuang e. Kumna nthuan hei, aniu ntaw dedication swmei tuang khatni, mi tuang program thukmei hei mathang ta kei dana bam puni, mi guay khang tei ni aniu chamdana bam khou, kumna ntaw monolith dedication swmei ganv khou tei, aniu balloon hei ni centenary tuang memory khang, flags louna kumna release sw puni, balloon rui phungc tatmei tuang release tei. Heikumna twna mi lungc khou tei centenary khang guangloumei kaguay, ramei tei kaikhunhmei member kathuicna, guest tuang balloon hei, tazuanghmei na khat ta kawlouna bam e, katuang balloon tei meic guayna rui laalou khang the. Hei balloon release swmei ganv khou tei, aniu tuang ni, akhat akhat thu mi tei kadam lamei swna kumna patlou khang the. Mi khang tei meic guayna ni kumna makumhlou bam pu o, church khou kumna, hei tuang labour pu tei guang a bam e. Mi tei ni meic guayna khou tiningtowlou pui tuang e. Kumna twna nthuan, napsuang chalangmei nunc tang khalou dat kuan khang meic ganvsaekc hei langlouna bam e. Hei ni guay kalung a bammei ganv khou kaniw zanc palou ni e. Chingbamliu, Meireilungliu, Chingkhiuthuanliu, Kadithuanliu, Kasuidipui, Kadipui, nangniw ni napsuang chalangmei bam khou guang a, nkhalou na ro twmei hei aniu tuang manager nunc biang ruina, nangniw tei ni kumna kawna bam e. ryanramei sini nangniw ni mi bam khou tei guang a, latsuang chalangmei khou tei nkhalouna bam da pu o twmei ni kumna nangniw zanc hei tithaylou tuang e. Zingbamliu, Meicreilungliu, Singkhiu Thuanliu, Kadi Thuanliu, Kasui Dipui, Kadipui. Lu gaymei khat kanei, mi niw rui zaylouna suan kanei tu thei, aniu guest singer nunc khou rui ni, lu gaymei tei aniu kumna kingtow dat puni. Hello, sam. Meic guayna, nzianmei riangluai swmei, arammei rui gay hang guang bam tuang thena, arammei lu suan, lu zam suanmei tuang tun khou tei singlou pun the. Meic guayna khang suan chana chak-o nunc ke. Aniu rui singlou khou tei suan chuin swlou kho. Ravguangc rui nzianloumei paan khou rui na, Christian charuanglu khou riksaneina patei, Ravguangc rui nzianloumei hei. Meic guayna rayna suan rayna kho. Guest singer nai rui lu gaymei, nunc rui na, lu gaymei suan khang ready swna bam e. Mi niw ta khwanna bammei lungc khou lu gaymei khat kanei. Key F. Charuanglu khou. Adi nthuk, adi nthuk. guay hei. He, adih thuk cho, adih thuk cho. Nganv nimei nunc rui thaylou ma. He, adih thuk cho, adih thuk cho. Adih thuk, adih thuk, adih thuk. Ravguangc rui nzianloumei hei. He, adih thuk cho, adih thuk cho. Lu zam aniu Christmas tu ngai kariuna bam nan tro bam tho. Centenary ngai guanglou khana tu. Lu zam aniu. Kaguayna, suan kariu sam ma, suanlou khang. Lu kanei suan kani tei. Aniu tuang Miss Kamei tw ruina, kaganv ni palalou pu tho. Naniu lu ta, machun ranvna bam gay kan de. Sanganmei lu khat sw zau khou da, 89. Christian Salung Hu rui 189, key B flat. Ai nkhwan ni guangdaihmei, ryanra zingmei kandih khou. Monitor hei lu samei tu monitor hei, tulaina, aniu bi hang ran ma khat lou di nai puni. Ryanra zingmei kandih khou. Damcloumei Salem namdai gaymei tei ning thuk e. Kandih ryanramei le zingmei bam khou bam sini. Zauzianlouna phu guangmeipu ta ningtaanv mak ge. Tingkauh Eden thangc gaymei tei. Ryanra ryanriumei mekpui ra. He tabui nungc guang tang ni cho. Nang tingsaeng guang swpui ram gaymei khou tei. guay lung gayna kap e. Kandih khou nang ryanralou pi bam e Calvary. How mumei ana guang e nang ta adawmei nu. Tingkauh Eden thang kaimei tei. Ryanra ryanriumei meicpui ra. He tabui nungc guang tang ni cho. Nang tingsaeng guang sw kiram gaymei khou ta. He bui thangc cho gumei pu. Zion lung gut gaymei tei. Paap guay tei khiu thanlou khang zei tei lungc keylou the. Paap guay maanpui bam e tingsaeng namdai gaymei khou. Kaloumei guay neihlana lungc nipui ram gaymei. Tingkauh Eden thang gaymei tei. Ryanra ryanriumei meicpui ra. He tabui nungc guang tang ni cho. Nang tingsaeng guang sw kiram gaymei khou tei. Hei kandih hei maan puni. Tingsaeng mak khe maan nimei. Guloumeipu keipu khou kandih hei patlou ni. Kamei nzianmei nunc rui tigun daihmei laa puni. Karamzian kabam tui lik thuan o, Hallelujah. Tingkauh Eden thang gaymei tei. Ryanra ryanriumei meicpui ra. He tabui nungc guang tang ni cho. Nang tingsaeng guang sw kiram gaymei khou tei. Aniu tuang Miss nunc pang khou ruina lu gaymei aniu kumna meic guayna swan bammei ni the, kumna mata khat kinglou da kho. Pui pou ta, he kandih kapu, kalung khou ringhpouc ta, mei lana. Kama khou guang o, mei la mei lu swna, guang tu na gu khou, nkhanmei Ravguangc khou, ringhpouc hei gay e, kamei rui tat makna niw ta, nzian bam e. Ringhpouc hei gay e, kamei kala suai zat mak ge, ringhpouc hei gay e. Ringlou lei dilou, ringhpouc kamei rui, kalung khou ringhpouc ta, mei lana. Thuan khou ringhpouc ta, mei la mei lu swna, karam zian tin san zan, aniu ta zianlou zan. Ringhpouc hei gay e, kamei rui tat makna niw ta, nzian bam e. Ringhpouc hei gay e, kamei kala suai zat mak ge, ringhpouc hei gay e. Ringhpouc hei gay e, kamei rui tat makna niw ta, nzian bam e. Ringhpouc hei gay e, kamei kala suai zat mak ge, ringhpouc hei gay e. Su bi zaeng khou rui na meic guayna, dungc rui na ra mak e kan the ding the. Aniu Christmas lu khat, guanmei lu, sarong lu khou number one. Ni swlou kani the ni tuang program kalak khou sw dar khou. Kandih khou hei guang peyna guang tuna lung the. Ki e. Hello, hello, hello. Check, check, hello, check. Kum sini guang Khrista kummei guang mo mei ge. Guang Khrista ta Bethlehem guay kai khou puan e. He kauh le dih puan o, kauh le dih guang kiu e. Neihlana thuanc ku khou, thuanc kui khwan kageng diu. Guang puan the kandih khou thuanc kui khwan padik diu. Ida lakmei guang puan the pirun rulou kho. Tingkauhmei nunc le kai o thuanc ku kariu kho. Tingkauh baanchara guay ni thuanc ku pui lu swan e. Kaniw khwan tei lauziu gengmei nunc rui chu e. bam zuan de. Kaniw lauziulou duna guangc ta kalum the. Neihlana thuanc ku kho, thuanc pi khwan kageng diu. Guangc puan the kandih khou thuanc pi khwan padik diu. Ida lakmei guangc puan the pirun rulou kho. Tingkauhmei nunc le kai o, thuanc ku kariu kho. Duh thangcmei nunc rui guangc ta tukna phu guang e. Neih pat ganv phiu tei rui kaniw ta chengzaylou. Ningtingmei nunc tei kaniw ningkuhmei lung rui. Kaniw puat phungc guangna Jisu ta kalum the. Neihlana thuanc ku kho, thuanc pi khwan kageng diu. Guangc puan the kandih khou thuanc pi khwan padik diu. Ida lakmei guangc puan the pirun rulou kho. Tingkauhmei nunc le kai o, thuanc ku kariu kho. Khei simei Herod guangc tei kalung katuak the. Ningtingmei nunc tei chengbaih thangc ley tat kan the. Ravguangc Nac Jisu ta kapu rui gulou the. Kamei hei guangc guay guangc, rav guay Ravguangc ki the. Neihlana thuanc ku kho, thuanc pi khwan kageng diu. Guangc puan the kandih khou thuanc pi khwan padik diu. Damloumei Ravguangc, katana Kaipouc, Poubauhmei Jehova, nang zauzian gaymei paan khou rui sei aniu tuang centenary ngai reymei tuang zingbangc tuang program tei gayna ta sw kailou the. Ravguangc nang ta daihna thuanc ku pi tuang the. Taw thumei tuang bam khou rui aniu ta tam kahouh dat ni ni bam the. Meic gaymei swna aniu mathangc mathangc swna mi tuang duan luailouna aniu kai thangc ta dat puni the, ta dat bam sini. Nang rui aniu guayna ta kakalou dana nthuan tuang timei gaymei service thukmei kamung azuh ta kai dat nimei duang guay khou tei ni guang ariu dat lana taanc thuy kai dat nuh khang tei ni nkhalou ta patho twna, taw ta pat nimei ganv khou talou kanmei kaguay khang ta thuanc kumei le kazauhna kaluaina nang tuang suaihiam tei tiilou dat padiu khang, kunghmei zanc Jisu zanc khou thuanc kuna nei e. Amen. Mangai gaylou khou kumna sei khang swna tu kumna lui the. Ta kailou kanmei khou kage naimei kaguay tei khui kathai kariang a, chabuan nunc, choir nunc, tabui tabui nai bam twmei guay tei kumna kathai kariang chamlou khou.